สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับกลับมาต่อกับ The Witcher 3 Wild Hunt พาร์ทที่ 6 ผมไปเล่นเกวนกับบารอนมาแล้วนะตอนแรกรู้ว่ามันจะได้การ์ดอะไรนะครับปรากฏว่ามันก็ได้การ์ดดิสตรานะครับก็จะเป็นการ์ดสายลับที่ดีใบหนึ่งโอเคแต่นั่นคือเล่นไปแล้วนะครับไปเล่นนอกรอบมาตอนนี้เนี่ยเควสหลักของแวลเลนน่ะมันไม่มีอะไรมากแล้วนะแต่ก็ยังเหลืออยู่ที่สำคัญอย่างเควสของคีล่าเมดนะครับแล้วก็เควสของบารอนซึ่งเดี๋ยวผมจะไปทำของบารอนต่อให้จบนะซึ่งบารอนเนี่ยจะไปหาแอนนาซึ่งอยู่ในหมู่บ้านแม่มดแต่เราต้องไปหาบารอนก่อนนะพอดีว่าผมอยู่นอกหมู่บ้านวาเลนครับมันไม่อยู่ในเควสนี้ด้วยแฮะอ๋อนี่เควสชื่อว่า Family Matter ครับคือเราไปแจ้งแล้วว่าครอบครัวของบารอนน่ะอยู่ที่ไหนกันบ้างนะทามาร่าอยู่ที่ออกเซนเฟิร์ดส่วนอันนาครับอยู่ที่วิสแบล็กบ็อกแบ็กนั่นแหละจำชื่อไม่เคยได้เลยรีบวิ่งไปก่อนไปหาบารอนก่อนวันนี้เราจะเล่นกันยาวอยู่นะครับเพราะว่าผมก็ไม่มีคิวอะไรนะฉะนั้นผมจะนั่งเล่นวิชเชอร์ไปเรื่อยๆส่วนใหญ่ก็คงเป็นเน้นเควสนะครับไม่ได้เป็นเน้นสำรวจอะไรเพราะเควสมันเยอะจริงๆแค่เควสก็หลายชั่วโมงแล้วล่ะอันนี้เราจะต่อจากบทสนทนาคราวที่แล้วที่เราบอกว่าเราจะมาช่วยเหลือครอบครัวบารอนนะครับเป็นเหมือนช่วยคำขอร้องของเขา What do you come to me with? We had a deal. I've done my part. Your turn to do yours. A word once given. Now what did I last? Basilisk. It had just attacked you. Ah, right. Gargantuan. One solid brute. อ๋อ It landed right in front of us. ไอเราเดี๋ยวจะต้องมาตีบาซิลิสกันอีกรอบหนึ่งครับ If I don't survive this, you're to take whatever you want. You'll survive! Plowing smash you. ต้องตีบาซิลิสกันก่อนรอบที่แล้วเราก็ตีไปแล้วล่ะโอเคเดี๋ยวมันก็จะวาร์ปขึ้นไปตีบนหอคอยนะอันนี้เราดูไปแล้วนะครับในพาร์ทที่แล้ว Damn it! I can't leave him like that. Bring it on, horser! Come here!
คือถ้าซิริไม่ขึ้นไปแบบทันทีด้วยการวาร์ปเข้าไปเนี่ยบาลอนก็ตายนะครับแล้วก็เธอจะขี่ม้าจากไปเดี๋ยวเรา You ข้าม have ไปเลย everything? Yes, thank you. What you did for me? You help. We're even now. แต่ด้วยการที่ซิริช่วยแบบเนี้ย I must leave. โดยการปล่อยพลังออกมาเนี่ยทำให้ Wraiths pursue me. มีความเสี่ยงต่อว่าพวกไวฮันจะหาเจ I อ was foolish to use the power. They're sure to have caught my scent. The wild hunt pursuing you I'll endanger all of you. and you. Now, I ride for Novigrad. และทำให้เรารู้ว่าต่อไปก็คือโนวิกราด You mount. So there's a It's not. What must have. I heard of no. Ha! True. Fine. โอเคนี่ก็จะเป็นต่อจากพาร์ทที่แล้วอ๋อยังมีนี่ด้วยมีนี่ด้วย What the? There you are. Escaped again. Sorry, we was never here. อูม่าใช่ไหม What was that? You tell me. Man or monster? My men call him Uma and say he's a. Foot. When cart asked. Proper Aye. house. Well, No. farewell. Unproven. โอเคนี่ก็จะต่อจากพาร์ทที่แล้วนะครับส่วนอูม่าเนี่ยเขาชนะพนันการ์ดจากพ่อค้าชาวสเกลิก้าครับได้ตัวประหลาดชื่ออูม่ามาแต่คิดว่าอูม่าเนี่ยมันไม่ใช่ตัวประหลาดธรรมดามันเหมือนมันซ่อนความฉลาดอะไรบางอย่างเอาไว้นะครับทีนี้บาลอนเนี่ยก็นัดเราไปเจอกันที่หมู่บ้านดาวาเลนและเราจะทำเควสนี้กันต่อนะครับไปที่หมู่บ้านของดาวาเลนแล้วเราก็ต้องวิ่งกลับไปSlow now. Whoa. Don't you look at me. Wait, it worked. Run, Roach. จริงๆควรจะมีอะไรนะนักดาบที่มันท้าตีเราแถวหน้าป้อมของบาลอนนะครับมันควรอยู่แถวนี้แหละแต่ผมยังไม่เจอสักทีเลยผมก็ขี่ม้าผ่านมาหลายวันแล้วเดี๋ยวก็คงเจอนะครับถ้าโชคดีดาววอลเลนตรงนี้สวัสดีคุณพาราไซต์นะครับ What's happened here? Some sort of blasted vendetta. บาลอนมาแล้ว What the devil do you mean? A great mare, a horse fiend. Folk done went mad, lunged at each other, murdering all neighbors or young'uns. It's the spirit of the forest, taking revenge on those who sought its ไอ้ demise. วิญญาณม้า driving ที่ them เราปล่อย mad. ออกมา Geralt! มันมา Heard ฆ่า you've arrived. คนในหมู่ I've บ้านเหร trouble อ drawing any sense from their canting. Should give him a taste of the whip to bring him in line. หัวหน้าหมู่บ้านนี่ My lord, 'tis เสีย what หูไปแล้วครับ They said too, about the mare, meaning that is the forest's dark ghost. Who claimed so? The witch hunters passed through just now, heading for the village in the swamp. Some lass was leading them, asking after our mother. พูดลำบากมาก Lass. We must go there at once, Geralt. ไปเลยเราไม่ต้องเตรียมตัวแล้วครับเราเก่งครับผม Agreed. I'll gather my men.
แต่ที่น่าสนใจคือว่าวิญญาณดรูอิดที่เราปล่อยไปอ่ะมันกลับมาล้างแค้นคนในหมู่บ้านนี้ครับนั่นแหละคำถามคือทำไมฮะคนในหมู่บ้านไปทำผิดอะไรขนาดนั้นนี่เราว้าไปก็ได้หรือตามบาลอนไปไหม Ploughing swamp. Pox-ridden air promotes brain rot in the peasants. Crowns. What will these hayseeds think of next? The crones exist. You'll know that soon enough. Right. More likely some mad old wenches making mincemeat at peasant mines. Likely Anna agreed to stay with them. Care for them out of the kindness of her heart. Good as gold, that one. Always. Mm-hmm. โอเคเดี๋ยวมันก็วิ่งมานะครับฉะนั้นเราก็นำหน้าไปเลยก็ได้สวัสดีคุณกิ้งกือหน้าร้อนครับโอ้ยเฮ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 ้ยTough going. Aye, haven't seen that many all at once in a while. We shouldn't have. จริงๆเราควรที่จะเติมยาให้เต็มก่อนนะน่าจะดีนะครับในศึกครั้งหน้าเนี่ยหมวกกะตีกันอยู่นั่นแหละ Damn. Bloody hell! What the water hags? Come from a wench that's had too much hooch turns into that. So next time you think to give a woman booze, don't. Better off drinking. คือถ้าปล่อยให้ผู้หญิงติดเหล้ามากๆเนี่ยมันจะกลายร่างเป็นสัตว์ประหลาดไปเอาข้อมูลนี้มาจากไหนนู่นตีกันอยู่เลยครับเดี๋ยวเราขอเติมยาก่อน อ๋อพวกนี้เป็นพวก Eternal Fire Introductions later. That stench. All together! Go on! Another day. Who are you? Geralt of Rivia, Witcher. เฮ้ย We could use your kind if you'd find the heart to serve the ทามา eternal ล่ามาถึง fire. ที่ครับ I'm Tamara. Heard quite a lot about you. Tamara, dear daughter, you return ยังไม่ได้ after ไปหา all. ที่ออกเซนเฟิร์ดเลย Come, don't deny me this embrace. Stay away from me. I've come for Mother. Unlike you, I'll not see her rot in this swamp. Why the hell do you think I'm here? To take her home? Oh, you'll do no such thing. You'll not lay a finger on her. Never. I'll not let you. You've a right to be ยังไม่ได้ cross. ไปปรับความเข้าใจเลย Was ครับ not the best husband, ดันมา the เจอกัน best ก่อน father. I know. ช่างมันแล้วครอบครัว But นี้ I've changed. Ask anyone. Geralt, come, tell her. เอาคำพูดนี้อาจจะเปลี่ยนชะตาชีวิตของครอบครัวนี้ไปเลยครับ เรื่องของท่านข้าไม่ยุ่งนี่ ผมอยากจะตอบคำนี้จัง อันนี้นี่เราตอบความจริงคือบารอนน่ะต้องการหาภรรยาของเขา Your father, he wants to find his wife, your mother. Really? ลีรี่ He pay you much to be his yes man.
Verily I say unto you that ire and vehemence can lead to naught but one's downfall. Who the bloody hell is this? And who are you to ask so crudely? This is my commander. And that should be of no concern to a drunken swine. Tamara, you stand with their kind now. Perhaps you'd have them torture and hang your own father. You're not my father, and I care not a bit what befalls you. I remind you we've a matter to resolve here. You're a witcher. Will you help? Wouldn't be here if I wasn't willing. I've lost 5 men and have little notion of what else to expect in this cursed place. No time to lose. Crones could return any minute. Ha! How do you know they're not here already? 'Cause we're still alive. Search the village! นี่ถ้าเราไปหาธรรมราก่อนบางทีเธออาจจะกลับมาคุยดีๆกับพ่อก่อนก็ได้นะครับอันนี้เราก็ไม่รู้นะตอนนี้พวกโคลนไม่อยู่Don't. Over here! Ui.เฮ้ยช่วยได้หรือเปล่าอ่ะทำไมผมรู้สึกว่ามันเหมือนแบดเอ็นยังไงไม่รู้ Mother? Is that her? No. Impossible. We must do something. Witcher! Something's coming. Get ready. เอาแล้วบางอย่างกำลังมา Wolves, perhaps? Didn't sound like wolves. Because it wasn't. Get ready. The messy, the sinews. How you like that silver? Delicious.ไม่ใช่แอนนาใช่ไหมอุ้ยDelicious. เราโดนตาบอดแล้วเนี่ย Catch you up, boy. A fine broth you will make. เราโดนตาบอดเหรอครับตีไม่ได้ด้วยนะเอามาแล้วSpoil our feast. What now, you piece of filth? The messy, the sinews.
a fiend to me. Crones have sensed us. They know we're close. Sent the beast for Anna. Those damned witches! When will it end? Look what they've done to her. Are they not satisfied? Just look at her. Witcher, you know of these things. You must. What's wrong with her? แหมใจเย็นๆสิลูกนางถูกคำสาปน่ะ Last I was here, she was nothing like this. Crones must have cursed her. Can you lift this curse? Not till I know what it is. She can't have lived here alone. Perhaps there's someone else. Someone who saw something. จอนนี่แน่ๆ Maybe Johnny. นั่นไงครับ A boy, a hermit, lives in the swamp. Came around here from time to time. He might have seen something. We must find him. Doesn't like strangers. You wait here. I'm better off going alone. โอเคเราจะไปหาจอนนี่นะครับเพื่อจะได้รู้ว่า Maybe. เกิดอะไรขึ้นเสียงมันดังมากเลยจริงๆชิ้นส่วนพวกนี้ก็พอขายได้นะครับไม่ใช่ว่าไม่มีค่า Leave me. ทหารตายไปคนนึง What you want me? Witcher.สวัสดีคุณเจนครับผมโอ้ยเฮ้ยJohnny. ตอนนี้จะมาพร้อมกับทรงผมของเขาหรือไม่ Johnny. Not here. Something's not right. Gotta look around. Might be hiding nearby. เขาไม่อยู่ครับ Fresh footprints. Johnny ran through here, fleeing something. จอนนี่วิ่งหนีออกไปมันมีเสียงอยู่ตรงนั้นอ่ะ Johnny, wake up. What? Who? Oh, Witcher! You frightened me. Thought it were those vile hags. Killed a few near your den. The crone sent them to punish me. อ้าวลงโทษเพื่ออะไรครับ Get on the crone's bad side? I told them off. They don't like it when you tell them off. Why'd you do it? Wanted to help Gran. She's always been good to the children. Would have been the doldrums out here without him. She'd have died of boredom. Begged the crones not to hurt Gran, but they were angry she'd let the children escape. อันนาปล่อยให้เด็กหนีไปครับ So you saw what happened to Gran?
By happenstance, Gran mixed some poppy seed and ash. Went by to help her sort it out. Mother Nature gave me small hands, see? So I can do it easy like. Working away we was, separating seeds from dust. Out of nowhere, Gran cried out. The mark on her hand started glowing. She yelled at me to hide. I crawled into a chest, barely had time to blink before the crones tottered in. The weavess snipped a lock of Gran's hair, called it punishment for letting the children escape. Then the hags opened the door in the floor. Went down, down, down. Shame it weren't all the way to hell. มันเข้าไปประตูที่อยู่ที่พื้นโอเคอันนี้จริงๆผมพอเดาประโยคได้แหละเอาผมไปทำไมประตูอยู่ไหนแต่ถามไปก็ได้ครับ Why'd the weavess need Gran's hair? Any idea? The crones take folks' ears to hear all. Hair gives them power over folks' lives. There are times they weave the hair into odd strings. Other times they take it downstairs. Take a look under the door? I look like a fool to you? No. You do look like the inquisitive type, though. My inquisitiveness ends where folly มัน begins. ก็ฉลาดนะเนี่ยมันคือเอาตัวรอดเป็นอ่ะจอนนี่นะครับอยู่เป็นอ่ะแล้วจากนั้นเกิดอะไรขึ้น Stay in the chest until the crones left? Wanted to. Sit tight and quiet, said to myself. Not a peep out your beat till they go. But then Gran fell to the floor, started screaming and tearing her hair out. Didn't know what to do. So I leapt out of the chest. Thought herbs might help her, the ones she cured the children's aches with. But Gran was no longer herself. She was a beast. So, you give her the herbs? Couldn't manage it. The crones came back. I dropped to my knees and begged him to spare Gran. Bruess piped up first. Naughty boy. Oh, naughty. Shouldn't say no when the sisters want to hear yes. Then the Wispess says, run, boy, run before your legs rot off. They all laughed and I legged it. I wish best อะไรพวกนี้บรูเอสก็คือพวกโครนนะครับคุยกับจอนนี่โดยตรงเลยก็คือปล่อยให้จอนนี่หนีไปแหละก็ยังใจดีนะไม่ได้สาบจอนนี่ไปมากกว่านี้ There's something in that cellar. The key to finding out what happened to Gran, I think. Will you help her? Provided it's not too late. Thanks, Johnny. And good luck to you. Likewise. And if you happen on any water hags, give them a nice fat walloping on me behalf. Farewell, Witcher. ยังดีที่เองไม่ตายนะเดี๋ยวเรากลับไปที่บ้านของพวกเดอะโครนกันก่อนนะครับI didn't know. Did you learn anything? Just as I thought. The crones probably cursed your mother, took a lock of her hair, then disappeared down the stairs. Cellar under the house. Cellar doors hidden. In that case, we've no time to lose. Come. ต้องเลือกแล้วจะไปคนเดียวหรือถ้าจะเข้าไปก่อนเดี๋ยวเข้าไปก่อนแล้วกันนะครับถ้าคนที่เหลือจะตามมาแล้วเกิดอะไรขึ้นผมไม่รู้ด้วยแล้วกัน ไม่คือกำลังคิดว่าถ้าเป็นคนจากสายเลือดเดียวกับแอนนาแล้วอาจจะช่วยได้หรือเปล่าแค่นั้นเองในจุดเนี้ยผมไม่รู้เนื้อเรื่องแล้วนะผมจำอะไรไม่ได้เลยก็เดี๋ยวเข้าไปคนเดียวดีกว่าเปลี่ยนใจแล้ว I work alone. This matter concerns us all. We don't know what's in there. Your men'll make a lot of noise, more than I'll make alone. I am the Church of Eternal Fire's agent in these lands. It is my duty ดื้อจริง to go with you. ๆมันจะไปด้วยครับ Just you then. The rest stay here with Anna. Let me go in first. Give you a shout if I find anything interesting. So be it. Let's begin.
Another day gone to shit. ดื้อจริงๆพ่อหนุ่มความเชื่อได้เกิดขึ้นวิเชอร์ข้าไม่ใช่ปีศาจที่พวกท่านกล่าวหาความเชื่อที่ได้เกิดขึ้นในหมู่ผู้วิเศษและพวกชาวบ้านว่าวิเชอร์แทบไม่ต่างอะไรกับพวกสัตว์ประหลาดพวกเขามีรูปร่างผิดปกติและการกลายพันธุ์ทำให้เขากระหายเลือดและในการดับความกระหายพวกเขาไม่ได้จำกัดแค่สัตว์ประหลาดน่าจะเป็นกำจัดนะครับพวกเขาไม่ได้กำจัดแค่สัตว์ประหลาดในขณะเดียวกันการวิจัยและการสังเกตของ Virgil of Ban Art วาดร่างแผนผังที่แตกต่างไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิงแน่นอนเป็นข้อเท็จจริงที่ไม่สามารถแย้งได้ว่าการกลายพันธุ์มีอิทธิพลต่ออารมณ์ระบบภูมิคุ้มกันความแข็งแกร่งและความอดทนของพวกเขาแต่เราไม่สามารถนับว่าพวกเขาเป็นสิ่งมีชีวิตที่คิดเพียงแต่การฆ่าเท่านั้นอันที่จริงวิเชอร์ถูกปลูกฝังวัฒนธรรมที่เป็นเอกลักษณ์องค์ความรู้เฉพาะทางระบบการฝึกอบรมที่มีประสิทธิภาพและแม้แต่หลักจรรยาบรรณเหมือนองค์กรบริษัทอะไรอย่างนี้เลยนะคือมันไม่ใช่แค่พวกกลายพันธุ์แต่คือมันมีระบบการจัดการกลุ่มของวิเชอร์ครับไม่ใช่เป็นอาชีพที่แบบไร้หลักการนะพวกเขารู้จำนวนที่น่าเหลือเชื่อเกี่ยวกับผลกระทบของการย่อยสลายของสารอินทรีย์อนินทรีย์ต่างๆพูดง่ายคือสภาพการตายการกลายร่างการย่อยสลายยังมีเรื่องเล็กน้อยเกี่ยวกับพื้นฐานของเวทมนต์ซึ่งข้าหมายถึงพวกซ้ายผิวเผินพวกวิเชอร์จะเหมือนกันแต่แท้จริงแล้วรูปแบบการต่อสู้รูปแบบการฝึกและมุมมองของโลกนั้นแตกต่างกันอย่างมากขึ้นอยู่กับสำนักที่พวกมันยึดถือสำนักวิเชอร์มีชื่อเสียงที่สุดในทวีปได้แก่หมาป่าหมีกริฟฟินอสรพิษและแมวก็เป็นห้องเล็กๆนะ By the eternal fire. I've never seen so many before. Looks unsavory. What is all this? The trappings of a black magic ritual. Witches weave human hair through dolls they first curse. They gain a grasp on individual souls this way. Think one of the dolls represents Anna? Can we free her if we find it? It's the only way I know of. But there are risks involved. The items woven into the dolls, see them? เห็นดอกไม้They symbolize the individuals the dolls are meant to represent. We must find the doll that is Anna and take it from here. เจ้ารู้พวกนี้ได้อย่างไร Seem to know a lot about this. From tomes on black magic. Initially, we burned any that we found. Recently, we decided it might be wise to read them first. Poisoning your minds with magic? Superstition? What's the hierarch think of that? Have you met the man? No. Neither have I. โอเคอันนี้คือพวกล่าแม่มดครับแต่หลังๆคือมาอ่านหนังสือเวทมนต์ก่อนเผาด้วยนะเพื่อจะได้รู้ไงว่ามันมีความรู้อะไรบ้างสวัสดีคุณยูบี้ครับผมโอเคเดี๋ยวเราจะต้องเลือกตุ๊กตานะครับแต่ไม่มีความเสี่ยงอยู่ความเสี่ยงที่ว่าคืออะไร This risk you mentioned. Take it we only get one shot at choosing the right doll. I'll not chance it. I did not know Anna. You've learned much of her. Should find it easier to choose. All right. Let's take a look at these dolls. วิ่งงานหยาบเลยมันมีตุ๊กตาหูมนุษย์อันเนี้ยของผู้ใหญ่บ้านดาววอลเลนแน่นอนครับไม่แต่เราเลือกแล้วมันเลือกเลยหรือเปล่าเนี่ยให้ดาวคือลูกปัดสีแดงครับแล้วถามก่อน Red bead attached to this one. Anna wears a string of those around her neck. As do half the women from Novigrad to Vengerberg, this cannot be the one. ไม่ใช่เว้ยแอนนาเหมือนจะใส่ก็จริงนะครับแต่ผู้หญิงคนอื่นๆในโนวิกรัดจนถึงแวนเกอร์เบิร์กก็ใส่สร้อยคอแบบนี้กันทั้งนั้นเอาดูตัวอื่น
All right. I'll look at the others. ขนนก Bird feathers woven into this one. ฟิลิปป้าเหรอ If I had to bet on it, I'd say this doll represented Philippa. Philippa Eilhart, if that's true, then... Relax. First name that came to mind, that's all. Philippa's way too clever for the crones to have snared her in some trap. Besides, we're not here for Philippa. We're here to save Anna, and I can't think of any link between her and Bird feathers. That might seem obvious. But what if it's a ruse, and this doll, in fact, symbolizes Anna? มึงคิดเยอะเกินไปแล้วมันจะกลลวงอะไรอะครับเขาไม่คิดหรอกว่าจะมีคนมาข้างล่างจริงปะไม่น่าใช่แอนนาอยู่แล้วไม่ใช่กลลวงด้วยของจริงแหละคุณจะดูตุ๊กตาตัวอื่นก่อน Doubtful. Crones would have no reason to employ เห็นปะ trickery here. เขาไม่มีเหตุผล Should look ที่ at จะ the ตบ others. ตาครับไอ้นี่ก็พูดไปมันเป็นทฤษฎีหนึ่งอะนะแต่ไม่ใช่หรอกครับส่วนดอกไม้ This is interesting. A doll with a flower. What's so interesting in that? Not just any flower. A violet hollyhock. Baron once told me it was Anna's favorite flower. You believe this to be the doll? อันนี้มีความเป็นไปได้สูงเดี๋ยวขอดูตัวอื่นครับ Might very well be, but I can't be sure. Should look at the others. ผมเชื่อในดอกไม้อะนะแล้วมันเด่นมากเลยหูของมนุษย์อะ Human ear attached to this one. Belong to one of the peasants, doubtless. Anna still has both her ears. Let's look at the others. โอ้ปฏิเสธอย่างรวดเร็วนะครับน่าจะเป็นดอกไม้แหละ This is interesting. A doll with a flower. What's so interesting in that? Not just any... I'm sure it is. Taking it. Quick, outside! ปรากฏว่าหยิบผิดตัว โอ้โนเลยใช่หรือเปล่าไม่รู้ Mum, เฮ้ยกลับมาแล้ว you're back. All will be well. You're going to be fine. Tammy, I'm dying. She's not well. Raving. Doesn't rightly know what's happening. You're weak yet. You must rest. No, listen to me. The crones. I was to be their beast to the end forever. You broke their spell, but now I must go. What's she talking about, Witcher? จริงอ่ะไม่มีทางช่วยเลยเหรอครับ The crones deceived us. Their curse is a death sentence. No way to lift it, at least not in a way that would let Anna live. We broke their spell temporarily, partly. Now it's gotta run its course. What? What does that mean? She's dying. It's good to see you together. I'm sorry, Annie. For everything. I'm sorry. Mother. Tammy, do you remember that day on the inner? Of course. Those plums are so sweet. And your dress so blue. You wove me a wreath of flowers. We laughed the day away. Please, remember me like that. No! I thank you. They had a chance to say goodbye. ตายเลยอะ It ครับ was your doing. Shame I couldn't do more. Come, child. The eternal fire will soothe your pain. Leave me be. Your pay will await you at Crow Perch. Collect it there. None of this was your doing. I know.
which makes it no easier to bear. The pain will pass in time. I'd like to believe that. I would. You may have a moment with her. ทำไมผมรู้สึกว่ามันน่าจะจบดีกว่านี้ได้นะแต่แบบเหมือนเราแบบเลือกไม่ถูกทางอะไรอย่างเงี้ยช่างมันครับ ชีวิตมันก็มันผ่านไปแล้วอะทำอะไรไม่ได้แล้ว เราแค่ต้องกลับไปคุยกับบารอนเพื่อรับของรางวัลนะ Then we must bury her. Leave me alone! คือได้ตุ๊กตาผ้าจากบารอนมาเพื่อจะให้ธรรมราชยังไม่ไปหาธรรมราชเลยธรรมราชเดินมานี่ We must give her a moment. Let her go. แซดเลยโอเคส่วนตรงนี้มาร์กไว้เพราะว่าเป็นศัตรูอันตรายนะครับข้างล่างเนี่ยคือโกเลมเลเวลเท่าไหร่อ่ะ20มั้งผมสู้ไม่ไหวส่วนนี้คือเป็นเหมือนไวเวิร์นนะครับน่าจะสู้ได้แหละ Last charge. Right. Hey there. อุ้ยอย่าบอกว่าแขวนคอนะเฮ้ยเห็นแวบๆไอ้เชี่ยแบดเอ็นแน่นอนอ่ะโอ้ What the hell happened? เกิดบ้าอะไรขึ้น Hanged himself. Plain enough to see. เขาเมาหรือเปล่า เจ้าช่วยเขาฆ่าตัวตายเหรอ Himself? Or did you boys help him? Fuck do you take me for? A murderer? He was what he was. A right bastard. But I respected him. If I'm to choose between a greater and lesser evil, หากต้องเลือกระหว่าง I'd rather ความ not ชั่ว choose ห at รือความ all. ชั่วที่ร้ายกว่า Usually, though, the stakes are ผม just ไม่ too อยากเลือก damn เลย high. Sometimes in choosing a greater evil, บางครั้ง you การ do เลือกสิ่ง good, ชั่วร้าย albeit มัน in ก็ a คือสิ่ง small ที่ดี way. When I ใน chose ทาง to เล็ก save the น้อย orphans of the แต่หาก swamp, เลือกช่วยเหล่า I บรรดา couldn't know เด็ก Anna would die, and I ก็ never ไม่รู้ thought เลย the ว่าอันนา Baron จะ would ตาย leave his wife where she lay, find a rope and hang himself. แล้วบารอนก็คง Most จะไม่แขวน times, คอ you make your choice บางครั้งคุณ and ต้อง never เลือก look back. แล้วจะต้องไม่หันกลับมามองต่อ Lost everything he cared for. No surprise he lost the will to live. Don't look too concerned, you and your boys. What would you have us do? Sit and wail? อืม Baron was a good soldier, but settling in here at Crow's Perch, it made him soft. We'll introduce a new order. Things will be different now. I imagine they will. คือการเลือกปล่อยเด็กๆไปอ่ะมันทำให้แอนนามีความผิดนะครับพอแอนนาปล่อยเด็กคือเราช่วยเด็กไม่รู้ไปเลือกตัวไหนผมจำไม่ได้แล้วนะแต่พูดง่ายคือพอแอนนาเลือกปล่อยเด็กๆที่ถูกล่อลวงมาพวกกลุ่มโคลนมันก็สาบแอนนาครับแอนนายังไงก็ตายพอแอนนาตายบารอนเสียใจครับบารอนก็แขวนคอ Didn't see it myself, but they say he grabbed him by the cloak and bam, right in the chops, right in the chops, right in the chops. Where'd you say you were? โอ้ย Folk don't object to your wine mug. แค่กำลังนึกอยู่ว่า ผมไปเลือกช่วยเด็กๆตอนไหนวะเขาบอกว่ารางวัลจะรอเราอยู่ที่นี่ ผมก็หารางวัลไม่เจอ โอ้เศร้าเลยอ่ะ You white one, look like you got soused last night too. Plowing, I know. ทำไมอยู่กันมืด
คงไม่มีรางวัลแล้วครับโอเคนั้นก็เควสต่อไปเราอยากจะทำเควสนี้ครับคีล่าเม็ดเนี่ยSo hungry, he's eating his own snot. Quite a spell. The local shit pickers stood up to him. เดี๋ยวเราเผาศพให้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโทษดี Weren't the Baron's men burn the village? 'Twas the wild hunt. Wraiths didn't leave us so. ถึงถ้าปล่อยเด็กๆไว้แล้วแบบไม่พาหนีอะไรอย่างเงี้ยแล้วไอ้3 คนเนี้ยอยู่กันดีมันก็ช่วยอะไรได้เหรอถามจริงครับมันอาจไม่แตกต่างนะเหมือนยังไงชีวิตต้องแลกชีวิตอะการเลือกของเรามันมีผลกับเนื้อเรื่องมันต้องมีสักกลุ่มหนึ่งที่ตายอะเราจะให้แบบคนแก่ลงจากเรือไปก่อนหรือว่าแบบเอาเด็กลงจากเรืออันนี้ก็ไม่รู้นะครับทำไมสถานการณ์มันดูคุ้นๆจังเลยใครจะต้องเป็นคนสละเรือเอาไว้อะไรเนี่ย Kira, what are you doing? Geralt. You gave me quite a start. But nay, the Magi says bring me rats and healthy ones, not something the cat dragged in. This the lamp from the elf's hideout? And what's this about rats? Nothing important. I'll explain later. Now tell me, to what do I owe the pleasure? จำไม่ได้เหมือนกันคุณว่ามันมีดีกว่านี้ถ้าให้ผมเลือกแบบแฮปปี้เอนอะไรพวกเนี้ยคงต้องไปดูเควสทั้งหมดมาก่อนพอดีนี่ไม่ได้ดูครับเลือกไปแบบที่คิดว่าใช่อ่ะเนาะเราจะเล่นแบบนี้ละกันนะครับเลือกตามใจปรารถนาเนี่ยแหละ RPG เราคุยก่อนเจ้าเคยบอกข้าว่ามีบางอย่างอยากให้ช่วย Mentioned you wanted something from me. I did, and still do. The cursed isle on Lake Windammer. You've heard of it, I'm sure. The local peasants mumble incessantly about it, about the wraiths that haunt it. They claim none who go there return. How'd it come to be cursed? That's what I don't know. I must break this spell, yet I've been unable to identify its source. Gotta know something. Scraps. The curse is somehow linked to the tower where Serard, the lord of these lands, took refuge when Nilfgaard invaded. Claims in the village are that peasants, desperate of hunger, sailed to Fyke Isle to beg for food. Met their end there. It was a massacre. So, will you please help me lift this curse? You're so good at these things. พูดถึงเรื่องคำสาปบนเกาะแห่งหนึ่งนะครับว่ากันว่าคนที่ชื่อว่าเซอร์ลาสเนี่ยหนีกองทัพนิฟการ์ดไปอยู่ที่นั่นพอดีชาวบ้านเองเขาก็แบบลี้ภัยสงครามด้วยขึ้นไปขออาหารครับแต่ชาวบ้านที่ไปขออาหารพวกนั้นตายหมดเลยนะกลายเป็นเกาะต้องคำสาปเวอร์เปล่าตายหมดเลยเหรอ So the peasants who went to the island for food, this lord had them murdered? The villagers say he had them poisoned. A real gentleman. Well, I never met him. But he certainly didn't seem such a cruel man, judging by what a mage from the Isle told me. A mage lived on the island? Did you know him? Where is he now? We were friends. Sadly, he died that day as well. Very few survived.
Yet even those who escaped the Isle soon suffered agonizing deaths. Strangely, they did not seem to have been poisoned. เอ้าเรื่องนี้มันแปลกๆอยู่นะครับคนที่รอดมาจากกอนั้นได้ก็ตายทีหลังนะเดี๋ยวข้าช่วยเอง All right, I'll help. I knew you'd find it irresistible. Naturally, you'll need to sail to Phi Kyle. Fine. What then? Well, the spirits who wander the Isle, you must establish a rapport with them. Don't know how, but they could point us in the direction of the curse's source. Think they'll be willing to chat? Of course, provided you take my magic lamp with you. I shall let you keep it afterwards in appreciation. You'll find it quite useful, I'm sure. ได้ตะเกียงเวทมนต์มาครับทำไมไม่มากับข้าล่ะ Can't you just come with me? I tried to go to Phi Kyle once. Thought my head would burst, the curse's magic was so strong. Nice of you to send me there. I experienced an acute nasal hemorrhage. You stand to endure a wobble of your medallion at most. At Aretusa, they trained me to detect even the subtlest magic pulses. This was like getting smacked across my haunches with a grain flail. Funny. Thought you'd go in for that sort of thing. Take my boat. I left it on the lake shore near the village. Should be fit to use, provided rot hasn't eaten it, as it seems to eat everything here. นี่พูดถึงอเลทูซ่าด้วยนะเป็นเหมือนอเลทูซ่าเหมือนเป็นโรงเรียนเวทมนต์นะในซีรีส์ก็มีนะครับตะเกียงเวทมนต์ทำงานยังไง How's the lamp actually work? I mean, do I just rub it or do I have to do something, magical? You needn't even rub. Just place it where you find bones and hear whispers. I suppose I should warn you, it might not be the most pleasant experience. Figured as much. Tell you all about it later, maybe skip the drastic bits. You'll need to do neither. I'll give you a Xenovox. It's a bauble that will let us speak over some distance. You will tell me what you see, and I shall tell you what to do and look for. I need to know anything else before I go? No, that is all. Oh, go already. I can't wait to see what you discover on Phi Kyle. Just be sure to come and see me afterwards. And Geralt. Thank you. เอาละครับได้เควสแล้วก็ได้ไอเทมมา2ชิ้นเป็นตะเกียงที่เอาไว้ดูปริศนาในโลกวิญญาณแล้วนะเราต้องขึ้นเรือที่ไหนเอ่ยออกใกล้ๆเลยครับถ้าไวสุดก็น่าจะเป็นอันเนี้ยเล่นแบบนี้ดีแล้วแบบโยโร่ใช่ไหมแบบไม่ทราบว่าจะเกิดอะไรขึ้นเซอร์ไพรส์ดี เซอร์ไพรส์มากแม่คือผมก็จำไม่ได้แล้วผมเล่นไปไม่เยอะนะครับวิเชอร์เล่นไม่เคยจบสักทีเวลาเล่นทีไรมักจะมีแบบต้องมีเกมอื่นมาขวางทางเราตลอดเวลาไม่มีวินัยเองนะฉะนั้นผมขอข้ามนะครับผมเก็บไว้หมดเลยแล้วกันจากแหล่งข้อมูลเขาบอกว่าตรงนี้มีเรืออยู่
ไม่ได้เหรอ Geralt, can you hear me? Where are you? Almost there. Splendid. I shall contact you again soon. Wait, this Xenovox. Can I contact you with it, or is it one way? One way only, I'm afraid. You'll have to trust my feminine intuition. Your what? My feminine intuition. Wonderful. เราต้องเชื่อใจในสัญชาตญาณผู้หญิง Geralt, are you on the Isle yet? Don't say a word. Can you hear me? What? I can't hear. Great, broke already. Sheesh, short-lived this magic. แค่ขึ้นมาบนเกาะก็ติดต่อไม่ได้แล้ว โอ้โหสัตว์ประหลาดเต็มบ้านเต็มเมืองเลยครับ พื้นฐานเรามีเมจิกแลมถือไว้อยู่สำรวจหอคอยทางเลือกใช้ตะเกียงเวทมนต์เพื่อหาพูดผีอุ้ยอุ้ยวางสิครับวางเอาออกLet's try Kira's lamp. Where's that noble? Lying here, quiet as a mouse, head split open like a rotted pumpkin. More like a peasant. Where's that noble? ต้องจีด้วยนะครับจะได้ให้ได้ยินบทสนทนาจนครบ Head split open like a rotted pumpkin. More like a peasant now, sloshing around in his own blood and shite. Be nothing noble about him. Too quick a death they gave him. Should have been made to suffer. He's not the end of it.
Sons can suffer for it, and the daughter. To the top! เราไม่รู้ว่าใครครับแต่น่าจะไม่ใช่เป็นพวกที่ชาวบ้านธรรมดาหรอกดูเหมือนแบบไม่หวังดีต่อพวกขุนนางเลย Place is full of rats, as many dead as alive. Think they're feeding on. Geralt, stop. You needn't be so. ไม่ใช่ตกใจหมด ไปอยู่ๆก็เด้งออกมาครับผมได้ยินมาว่า DLC ของ Witcher อะมันมีแบบพวกเฮอร์เลอร์มากๆด้วยนี่ใช่ไหมเหมือนได้ยินมาอย่างนี้เหมือนเคยอ่านมาครับก็ไว้ถึงตอนนั้นคงได้เห็นนะแบบเฮอร์เลอร์เกมในเกม Witcher เนี่ย Blood. Rich folk. Minions Doubt I'll ever to die understand them. Keeping rats in cages like rabbits. Let him out, maybe? Like to die of hunger if we leave him there. I'd sooner burn the vermin. Releasing him's not like to bring no good. Imagine the harm they'd do if they swam back to the village. Swam? Rats? How do you figure they'd do that? You needn't fret for him. Clever little bastards. Clever than you. They seem sluggish to you. Got the mange, maybe? Oh, and that stench! อันนี้เขาพูดถึงเรื่องสัตว์ที่ถูกขังในกรงเปล่าว่าแบบเหมือนเป็นโรคเลื้อนแล้วก็กลัวว่าหนูเนี่ยถ้าปล่อยไว้ก็จะว่ายน้ำข้ามเกาะได้หรือเปล่ากรงเยอะมากเลยครับเหมือนกับที่นี่เอาไว้เป็นที่ทดลองงานวิทยาศาสตร์Don't start, Annabelle. Back to your craft. Always bending my ear about fool peasants. I'll not hear of them again. That simpleton turned your head, but one Graham hardly makes the rest courtly, one and all. My lord, peasants. They're through the door in the tower. เตอร์ลาสครับเหมือนกำลังแบบสั่งงานคนงานของพวกเขาอะแล้วก็คนที่ชื่อว่าอเล็กซานเดอร์มาเตือนครับว่าชาวบ้านบุกเข้ามาแล้วเฮ้ยนั่นน่ะสงสัยเป็นภาพลวงตาทั้งเก้าอี้เลื่อนแล้วก็อะไรไม่รู้เงาขาวๆโผล่มาครับเป็นเหมือนเงามนุษย์ Peasants didn't come here to ask nicely. เขาไม่ได้มาคุยดีๆแน่นอนแม้แต่ไฟก็ติดขึ้นมาเองได้ด้วย Gold! Piles of it! Oh, won't do the dead any good now, will it? Strange it's still here. The noble died a time ago. Who's that? Show yourself. Anyone there? Who are you? ใครตายเลยครับเหมือนกับว่ามีรอยเลือดมีมีดอยู่ข้างตัว
แต่จะเป็นมีดของชาวบ้านเองเฮ้ยเควสเยอะมากเกมนี้สนุกทุกเควสเลยผมเลยพยายามทำให้ครบทุกเควสนะครับแต่ไม่ได้เล่นตามไกด์นะฉะนั้นมันอาจจะไม่ได้จบแบบแฮปปี้เอนดิ้งหรือที่ควรจะเป็นนะสัมผัสตกใจหมด Have you got to the laboratory at the top of the tower yet? I'm at the top. Nothing here that looks like a laboratory. Then you've not reached the highest level. Look for a passage. ลองหาทางลับดู Someone dragged something across the floor, or dragged it from one wall to the other, repeatedly. บางอย่างเหมือนถูกลากเข้าหรือลากออกมา มีเสียงร้องไห้ครับ Looks like a laboratory. Pretty well equipped, too. เป็นห้องทดลองที่มีอุปกรณ์อยู่มากมาย บันทึกอเล็กซานเดอร์ตอนที่ 2 วันที่ 346 ข้าไม่ชอบหนูไม่ใช่เพราะหางที่น่ารำคาญแต่พวกมันเสียงดังรบกวนสมาธิ พวกมันแอบฟังอยู่ตลอดเมื่อไหร่ที่คนคิดว่าพูดอยู่คนเดียวมันแย่ตรงไหนพวกมันดูจะเข้าใจนะเมื่อไม่กี่วันที่แล้วข้าคุยกับหนึ่งในพวกมันตัวใหญ่เป็นพิเศษตัวผู้สีดำที่หูถูกฉีกออกไปครั้งแรกข้าเต็มไปด้วยความรู้สึกหวาดกลัวหรือนี่จะเป็นระยะแรกของการป่วยเป็นไปไม่ได้สำหรับข้าได้เสริมภูมิคุ้มกันด้วยเวทมนต์ที่ทรงพลังน่าจะเป็นการตอบสนองตามธรรมชาติขนาดผู้ที่มีปัญญามากที่สุดในหมู่พวกเรายังยากที่จะควบคุมพวกเราเมจก็ต้องคอยฟังเช่นกันข้าแยกหนูสีดำไปไว้อีกกรงต้องเตรียมไว้ใช้ในการทดลองระหว่างนี้มันสามารถอยู่เป็นเพื่อนข้าได้ลองสังเกตแล้วข้าสังเกตเห็นมันตั้งใจมองกรงที่พวกของมันป่วยในระยะสุดท้ายสหายข้าไม่มีเพื่อนเลยนอกจากหนูดำพวกนี้และไม่ต้องหวังว่าจะดีขึ้นเซอร์ลาร์ดหลีกเลี่ยงห้องทดลองแล้วไม่อยากให้ลูกสาวเข้าใกล้ข้าเช่นกันตอนแรกข้าคิดว่าเขากลัวจะเกิดเรื่องผิดศีลธรรมซึ่งเกิดขึ้นแน่นอนแต่เขาอธิบายเหตุผลที่แท้จริงในเรื่องนี้มันดูเหมือนว่าอันนาเบลจะมีจิตใจที่อ่อนแอการเห็นคนป่วยจะทำให้เธอรู้สึกไม่ดีชาวบ้านที่เข้าร่วมการทดลองไม่คุยกับข้าไม่รู้ว่าอะไรที่ทำให้พวกเขาเชื่อว่าการต่อต้านแค่นี้จะช่วยได้มันไม่ทำให้ข้าเป็นอะไรขึ้นมาพวกเขาเอาไว้เป็นเพื่อนคุยเท่านั้นพวกเขายังอยู่ใช่ผู้หญิงแต่สำหรับเธอข้าพยายามจำกัดการสนทนาน่าจะหมายถึงแอนนาเบลนะแต่ไม่รู้ว่าเธอตรงนี้คือใครนะครับวันที่362หนูดำของข้าได้ตายไปวันนี้ข้าเจอมันขดตัวอยู่ในกรงของมันข้าสงสัยว่ามันบังเอิญติดเชื้อแต่ขนาดชันสูตรข้าไม่เคยเห็นลักษณะของการป่วยมันสุขภาพดีจากมุมมองทางการแพทย์การตายของมันไม่สามารถอธิบายได้บางอย่างทำให้ข้าต้องยอมรับข้าเองก็รำคาญความเป็นนักวิชาการของตัวข้านะแต่ว่าดังที่กล่าวไว้ก่อนหน้านี้ข้าไม่ได้ชอบหนูเป็นพิเศษอยู่แล้ว
Experimenting on humans. Never would have gotten away with it if the Conclave were still in charge. มีการทดลองกับมนุษย์ Why did you leave? You claimed to love me. I'm cold. Why has no one come for me? I cannot leave this place. I see no way out. Who are you? Do you seek to hurt me as well? ไม่ต้องกลัว Don't be afraid. I want to lift the curse that grips this island. Your turn to tell me who you are. The other ghosts, they couldn't see me. I'm special. Always was. The rare beauty. The Lord's daughter. These lands, as far as the eye can see, were ours. My family and I, we hid in the Major's Tower to await the war's end, the end of hard times. It was not to be forever. มันไม่ใช่แค่มาหลบสงครามนะครับแต่มันมีการทดลองเกิดขึ้นด้วยหอคอยของนักเวทคนนี้เขาเป็นใครกัน Mage who lived here. Who was he? Alexander? I hardly knew him. He spent most of his time locked away in this tower. He's dead too, you know. They're all dead. Mountains of corpses, yet I stand here alone, all alone. They've all abandoned me. Even he who promised me everlasting love. You will abandon me as well. If I can lift the curse, you yourself will be free to leave. ชอบมุมมองแบบด้านกว้างนะทั้งหมดมันก็แบบมีแต่ความเสื่อมโทรมนะครับการทดลองนั้นก็ทดลองกับมนุษย์อีกแล้วมีคำสาปเกิดขึ้นด้วย Tell me what happened here. Peasants sailed to the island to ask for food. Is that true? No. They came to rob and kill. They thought us rich, believed we'd stowed ourselves away here to laugh at their misery. Yet we had little food as well. Too little to share with those who came. They slaughtered everyone. I heard my father cry out, but the mage told me not to reveal myself or let anyone in. He gave me a potion. If I was discovered, I was to drink it. He said everything would be all right. เรื่องเล่าจากวิญญาณเนี่ยไม่ตรงกับสิ่งที่เคล่าเล่าให้เราฟังนะครับตอนแรกนึกว่าชาวบ้านมาขออาหารและถูกฆ่าตายปรากฏว่าแอนนาเบลเล่าว่าชาวบ้านบุกเข้ามาเพื่อมาปล้นครับมาปล้นอาหารปล้นทองแล้วตัวแอนนาเบลเองก็หลบอยู่บนชั้นบนสุดโดยที่นักเวทเองก็บอกว่าถ้าถูกเจอตัวให้ดื่มน้ำยาอันหนึ่งและทุกอย่างจะจบลงด้วยดีน้ำยาอะไรชี้ให้ดูได้ไหม What kind of potion was it? Remember its smell? What it looked like? I remember only that I feared to drink it. Didn't trust the mage? In the village, they claimed he meddled in disease. Not curing it, but causing it. They said he lured rats into the tower, infected them with the Catriona. Only rumors, surely, but I was afraid. So horribly afraid. And then I heard him. My beloved Graham. He called to me. I opened the door for him, but others rushed in. They lunged at me and... เขาไม่กล้ากินยาครับพอดีได้ยินเสียงคนรักก็คือเกรแฮมกำลังจะเข้ามาก็เลยเปิดประตูให้แต่ก็โดนคนอื่นบุกเข้ามาครับและพวกเขาจุดส่วนนักเวทเนี่ยเหมือนเขากำลังทดลองสร้างเชื้อโรคแล้วจะให้แพร่กระจายโดยหนูทำไมคนรักของเจ้าถึงไม่ช่วยล่ะสวัสดีคุณหนิงนะครับน่าสงสารถูกชายทิ้งไว้ให้หนูแท้โหดร้าย Your beloved failed to save you. Why? There were too many. Leave her be, he shouted. He grabbed at them, tried to stop them. They just laughed. พยายามแล้วแต่โดนหัวเราะ
พยายามจะหยุดพวกมันแล้ว Did they hurt you? They gripped my arms, tore at my dress. I managed to free myself and drink the potion, and then nothing. Poisoned. That how you died? No, for I later awoke. I was alone, it was dark. Only there were rats everywhere. Dozens. Hundreds. And I couldn't move. Sleeping potion. Effects hadn't worn off yet. You were paralyzed. They were everywhere. All over me like insects. My face, my hands. I felt them rip open my skin, then crawl into my stomach. They tore me apart, and I could not even scream. Have I not suffered enough? Why can't I leave this place? คือแบบมันแย่ยิ่งกว่ายาพิษอีกนะ คือมันอาจจะเป็นยานอนหลับขั้นรุนแรงครับแต่ดันตื่นมาก่อนนะโดนหนูกัดทั้งตัวครับกัดแม้แต่เข้าไปในท้องแล้วเดินเข้าไปในกระเพาะคิดแล้วน่ากลัวถ้าเจอศพเพิ่งตายอยู่ในหอคอยไหนวะ ไม่ได้เจอเลยแต่คุยได้ครับ You weren't the last to die on this island. ชั้นล่าง Found a fresh corpse in the tower. The island's a dangerous place. Folks should not venture here. I too wish to leave. The dead man looked like a monster had attacked him recently. The tower home to anything else? How am I to know? There's lots of wraiths here. I hear them whispering every night. Not talking about ghosts. A monster who hunts here. You must have noticed something. I don't know. I've noticed naught. Why do you ask? Why must you press me so? You're to be my savior, not my tormentor. นั้นก็ช่วยยังไงล่ะครับ How can I help you? A curse born of hatred binds me to this place. Only love's power can hope to lift it. But who could love a wraith? And your beloved, he dead too? Graham? No, he lives. I would know if he died. But he fled and abandoned me. Left me here all alone. Maybe you could strip the curse of its power by forgiving him. You might cleanse the isle. นั่นบอกว่าต้องใช้ความรักใช้คนรักที่ยังมีชีวิตอยู่เนี่ยจะสามารถช่วยปลดปล่อยคำสาปนี้ได้ครับเกรแฮมบอกข้ามาเกี่ยวกับเขาบอกข้ามาเกี่ยวกับเกรแฮมอ่ะ Your beloved, who is he? A noble son? No, a poor fisherman. My father objected strongly. He did not see us together. I miss him so. Each night I walk to the island shore to gaze upon the village. รู้ว่ารักกันครับ Said before you can't leave the tower. Did I? You must have misheard. I don't think so. I แน่ don't know anymore. It's all a nightmare. ตอนแรกบอกว่าออกจากหอคอยไม่ได้ครับ แต่ก็เหมือนพูดมาเป็นในๆว่าออกไปหาเกรแฮมได้เชื่อใจไม่ได้แน่เลยคำสาปรวมตัวอยู่ที่เจ้าเนี่ย As I see it, you're the curse's focus. The other ghosts on the island, their auras aren't nearly as strong as yours. My medallion started pulsating as soon as we started talking. I don't know what you mean, but you do seem to know some things. You could be right. My fate is tied to the Isle, I feel that. Perhaps because I am heiress of these lands. It could be your blood ties to the land, the base of the curse, that is. If so, forgiving Graham, laying your resentment to rest should lift it. I loved him. I'm prepared to forgive him. But I must know that he regrets what he did. Take my bones to him. He must bury them. This will be our farewell. Will you speak to him? Will you do this for me? ก็ต้องการให้เอากระดูกไปฝังคือหากคนรักเนี่ยเอากระดูกไปฝังนี่ถือเป็นการจากลาที่ถูกต้องไว้ใจได้ไหมเนี่ยไม่แน่ใจว่าข้าไว้ใจเจ้าได้ไหม
Really sad story, but something's not right. Got a feeling. What is it? You're not telling me everything. You know the island's dangerous, but refuse to tell me about the monster that lives here. There is no monster. ไม่มีสัตว์ร้ายเหรอจริงๆน่าจะกดแบบเดินดูสำรวจก่อนนะมันมีแต่ตอบว่าอาจจะโกหกกับไม่ช่วยนะครับ I think you're lying. Question is, why? To protect the beast? Or is it that... Stop! I Hey, will not hear this. I can't help you. Taking anything off this cursed island, from any cursed place, just too dangerous. And a dead woman's bones, that's asking for trouble. They said witches are heartless beasts. Will you bring Graham here then? I so long to say goodbye. Annabelle, listen. You never wish to help me, and here I have someone would finally take pity on me. Stupid woman that I am. กลายร่างซะแล้วอุ๊ยไปตีหนูทำไมเนี่ย Come on. โอ้ย Gotta catch them. ลงไปข้างล่างรู้แล้วมันยังเล็งหนูอยู่เลยครับแป๊บนึงจุ๊บหนูกัดเราลงไม่ได้เว้ยหล่อนมีพิรุธถูกต้องเขามีพิรุธครับเพียงแต่ไอเรื่องการนำกระดูกไปฝังเนี่ยผมก็ไม่รู้ไงว่ามันจะมีประโยชน์ไหมมันช่วยได้ไหมจริงๆไหมอะไรเงี้ยเป็นการเสนอวิธีแก้ให้วิชเชอร์ฟังโดยตรงเลยครับเฮ้ยถูกไหมเนี่ยFor a moment like you joined the wraiths yourself. Had to fight a pester. A pester? And did you learn how to lift the curse before you lunged at her, sword in hand? Yeah, we talked a bit. Looks like I need to get her beloved to the island. Fisherman named Graham. I know the man. He lives in Oriton, village on the lakeshore. Find him immediately. We're close to unraveling this. I can feel it. โอเคครับไปหาแกรมเขาบอกว่าอยู่ที่หมู่บ้านโอเลตันก็ไอที่เราขอเรือเข้ามาป่ะเนี่ยมันจะมีบ้านอยู่หลังหนึ่งตรงเนี้ยยังไม่ได้สำรวจให้หมดเลยอะอะไรเกี้ยไม่เป็นไรมั้งI asked her. How do I get my ถ้าเควสส่วนใหญ่ของ Witcher 3 เป็นแบบนี้ก็ดีนะครับ มันไม่สามารถเลือก A เลือก B แล้วคิดว่าเป็นช้อยที่ดีที่สุดได้อะไรนะ And this be the way. Ouch. I want to talk. You're deaf, damn it! I told you. Who are you? ไปที่เกาะมาแล้ว
อยู่ๆก็พูดขึ้นมาไปที่เกาะมาแล้ว I've been to the island. I know what happened there. What do you want of me? เจ้าอยากตายไหมยังครับยังไม่ถึงมาที่นี่เกี่ยวกับแอนนาเบล Want to talk to you about Annabelle. Annabelle? What can you know about her? I met her. Talked to her. Annabelle's dead. Drank poison. And I couldn't save her. เจ้ารักแอนนาเบลไหม Did you love her? Something mad. Loved her so deep I believed we'd come through, believed we'd be together. Of course, it was not to her father's liking. His daughter and a plain lout. รักแอนนาเบลมากนะครับที่ก่อนนั่นเกิดอะไรขึ้น What happened on Fyke Isle? You gotta tell me. 'Twere Millie, Finch and Faulkner. They rallied the men, all roughs, to go to the Isle, take back what was ours from the noble. They knew I was known at the tower, that the Lord's servants would open the gate for me since I sold them fish. They forced you to go with them? No, I saw my chance in it, for Annabelle and me to flee. But it all spun in a chaos. Our boys from the village, they started killing everyone. Annabelle, they wanted to rape. First, then she drank the poison. Mage must have gave it her. I ran out the tower hollering that I wanted to die, cursing them all to hell. Don't force me to speak of it. No more, please. เรื่องของเกรแฮมก็ตรงกับแอนนาเบลนะครับไม่ได้ต่างกันมากแค่เป็นอีกด้านหนึ่งของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะเจ้าพูดว่าอะไรกันแน่ Said you were hollering as you fled the tower, the island. What exactly did you say? I don't remember. I wanted them to pay for what they'd done to her. Might have cursed them. There's a powerful magic aura on Fyke Isle. Passions, evil intent, strong emotions of any kind can activate it. Your words could be the curse's source. She took the poison because of them. ไปพูดว่าจะแก้แค้นในสิ่งที่เกิดขึ้นนะไอ้พวก4คนที่บุกเข้ามาอาจจะเป็นชนวนหนึ่งที่ทำให้เกิดคำสาปนะครับแอนนาเบลไม่ได้ดื่มยาพิษ It wasn't poison. Annabelle drank a strong sleeping potion. Mage wanted to protect her, make it look like she was dead. Convinced everyone. That means... is she... You said you spoke to her? Spoke to her ghost. By the time she awoke, tower was full of cold corpses. And rats. She was warm meat. Rats ate her alive. You mean... she was alive the whole time? But... can't be. She was cold all through like a corpse. I shook her, begged her, open your eyes. I never thought... It's not your fault. No guilt in not knowing. ต้องไม่รู้ก็คือไม่ผิด it wasn't poison she drank. Gods, what have I done? If I had stayed behind to bury her, I'd have noticed she was alive. It might have ended different, ended well. If you'd stayed on the island, I doubt you'd have survived. I'd take death over leaving her to the rats like that. But there's naught I can do about it now. Wrong on that count. อุ้ย เขาพูดมาเองว่ายอมตายได้นะตอนนี้แอนนาเบลตายไปแล้วนี่จะทำอะไรได้ล่ะเจ้ายังสามารถช่วยแอนนาเบลได้นะ Annabelle needs you. You can help her. She's still there. In the tower. Can I see her? Yeah. One thing you should know though. In death, Annabelle turned into a pesta. A pester? What's that? More than a restless ghost. A plague maiden. A powerful wraith filled with grief and hatred that drive her. Give her the power to sow disease and death. She suffers. How am I to help her? Gods know I'm willing. A curse has imprisoned Annabelle and the other spirits on the island. Love can shatter its power, free her and them. Just as in the legends. If you know the legends, you know one kiss is enough to break an evil spell. On one condition. That it's a kiss from someone whose love is true.
I told you. I said I love her with all my heart. Take me to her, please. It's dangerous. There are risks involved. Understand that, don't you? Of course. I'm no coward. I'll not run this time. ว้าฮ่าต้องใช้การจูบเท่านั้นนะครับจูบที่มาจากความรักจริงๆเขาบอกว่าเขารักแอนนาเบลมากนะมั่นใจมากและไม่ใช่คนขี้ขลาดด้วยครั้งนี้จะไม่หนีไปกันเถอะ Nothing. Let's go. I'm ready. Let's go to the tower. How long you gonna make me wait? We wander this place because of you! I've waited long enough for revenge, and now he comes to us on his own. ข้าก็บอกแล้วว่าที่นี่มันน่ากลัว It weren't impossible. We could have been together, and now she's dead. And it's my fault. If only I'd been able to protect her. Can't change the past, but you can still help Annabelle to move on, to rest in peace. It's terrifying here. It's too quiet. Chop, chop. Speed up. Let's get this over with. รีบเดินเลยเดี๋ยวนะประตูมันเปิดอ่ะ Inhuman they were. ว้าว Now it's silent. They're dead. All dead. Don't think about that. Keep walking. มึงคิดแต่เรื่องเศร้าๆปะคิดถึงแอนนาเบลไว้สิเธอต้องอยู่ที่นี่ด้วยความทรมานไงไอ้นี่เดินผ่านมาก็พูดถึงโอ้ยมีแต่ความตายมีแต่ความเงียบแง่ล่ะก็เนี่ยหนึ่งในสถานที่ที่ติดอันดับความเฮี้ยนเนี่ยรู้จักเปล่า10 สถานที่น่ากลัวในแวร์เลนน่ะข้าอ่านมาแล้วต้องขึ้นไปอีกน่าจะเซฟก่อนนะเนี่ยไม่ทันแล้วครับ You have not forgotten. You've returned for me. Is that? It's me, Annabelle. The one you abandoned, remember? จำไม่ได้เลย Bella? I was sure you was dead. If I'd known otherwise, I'd never have left you. I'd do anything for you. I would. You know that well. Believe me, I beg you. Prove it. Kiss me. เอาเลย Graham, careful. ระวังด้วยโหโคตรใจอ่ะอะไรเนี่ย At last. เอา The curse is lifted, and Graham and Annabelle are reunited. แต่ว่าคือแกเรารู้อยู่แล้วหรือเปล่าครับเขาแค่ไม่ได้พูดออกมาว่าเขาก็พูดนะว่าอาจจะต้องตายอ่ะทีนี้มันอยู่ที่แต่ละคนแล้วว่าจะอยู่หรือตายครับซึ่งเรื่องนั้นอาจจะเป็นตัวแปรที่คาดเดาไม่ได้นะ
พูดว่ามีโอกาสตายว่าจริงผมก็ไม่อยากให้แกรมตายนะครับเขาก็ดูแบบเป็นคนรับผิดชอบดีอันนี้เป็นบันทึกของอเล็กซานเดอร์ตอนที่1ที่เราอ่านตอนที่2ไปแล้วอ๋อไอเรื่องการทดลองของเซอร์ลัสอะมีการทดลองอเล็กซานเดอร์มีเซอร์ลัสคอยมอบตัวอย่างทดลองให้แต่ตัวอย่างทดลองนั้นนะก็อยู่ในสภาพสุขภาพที่ย่ำแย่นะครับก็คือเหมือนพวกคนป่วยอยู่แล้วอะสุขภาพไม่ดีอะเอามาจากคุกใต้ดินลงว่าไอ้นี่เข้าได้แล้วสิ Kept in there until the end. What a shitty way to die. นั่นเด็กหรือเปล่านะมีเด็กอยู่ในกรงด้วยครับไปได้ไหมนะทีนี้เราต้องบอกคีล่านะครับอาจจะเป็นบอกที่ข้างล่างปะ812 ก้าวนะว่าไปบอกที่บ้านของเคล่าครับจริงที่นี่ก็ไม่ได้สำรวจอะไรเลยสำรวจแค่หอคอยคงไม่ได้มีอะไรน่าสนใจแล้วครับวันนี้เจอแต่เควสเศร้าๆแฮะJust when I was starting to miss you. เธอขายอะไรครับ
Bet the old witch who lived here left you a bunch of interesting sundries. She did indeed. I gather you'd like a look. Very much so. ยาพิษเหรอ อ๋อ ตัวรีเซ็ตสกิล น่าซื้อเก็บไว้อยู่นะ 1,000 เหรียญ ไม่ยอมซื้อดาบเลยน้ำมันไฮบริด50 เหรียญล่อสัตว์ประหลาดกำลังหานี่อยู่เลยครับ Elementa เวอร์ชัน1 เฮ้ยแวมไพร์1เอลิเมนต้านี่คือเพื่อซื้อไว้ตีโกเลมเลยว่า20 นะ ผมก็หาอยู่ว่าทำไมว่าสูตรเวอร์ชัน1อยู่ไหน อ๋อ อยู่ที่เคล่าเม็ดก็ซื้อเวอร์ชัน2ได้ละน้ำยาไฮบริดนี่ยังไม่ได้เจอไฮดราจีนัมยังไม่เจอน้ำยาแวมไพร์พร้อมสู้แวมไพร์มีตังก็ทำอะไรก็ได้ครับอะดรีนาลีนไม่ได้ใช้ผมยังไม่มีท่าเกี่ยวกับอะดรีนาลีนเลยอันนี้ดีถ้าสู้กับพวกเวทมนต์เยอะๆมอนที่มันไล่เวทเลยเนี่ยขายอะไรดีอ่ะมีคนที่หน้ามาซื้อมากเลยมีตังค์ยัง 2,900 เนี่ยแต่ผมไม่รู้จะซื้ออะไรกับนางนะครับเกรเตอร์รูนสโตนเนี่ยน่าสนใจนะ 5% พลังโจมตี700 เนี่ยไม่มีตังค์แล้ว เดี๋ยวค่อยมาอุดหนุนเจ๊นะโอเคพอก่อนเดี๋ยวหมดตัวครับที่ดีๆของกีล่าก็คืออันนี้นะน้ำยารีเซ็ตสกิลสวัสดีคุณฮันเตอร์นะครับรวยแล้วต้องเป็นสวจุดตำแหน่งนี้ย่อมาจากอะไรมีตังค์แล้วเก่ง มีตังค์แล้วเล่นสบายขึ้นมากกว่าค่าล้างคำสาปแล้วฮะFyke Isle's free of its curse. เรื่องเศร้าประจำวันนี้ Able to persuade Graham to go to the tower with you? Did you mention there was a pester involved? บอกแล้ว He knew the risks, but he'd also heard lots of stories หาก about เป็น true รัก love แท้ก็ whose จะไม่ kiss ตาย can break any spell. Can't help thinking that gave him courage. And? It ended well? ใช่ happy Depends how you ending look at it. Curse is lifted, Annabelle's spirit is left in peace. But Graham's dead. Oh, poor boy. poor boy Still, he's proved that true love may be more common than some suppose. poor boy โหเขาตายเลยนะคุณมีเรื่องหนึ่งอเล็กซานเดอร์ทำวิจัยแปลก One thing's bothering me. What? Annabelle said Alexander was studying diseases. She mentioned Catriona. You knew this? All the mages knew about it. Alexander was a highly regarded epidemiologist. I would have given anything for an opportunity to study his notes, but he guarded them jealously. The lamp. What do you want to do with it? As I said, you may keep it. I don't believe I shall need it anymore given the Isle's been cleansed. I actually regret not going there with you. Perhaps we can make up for that lost time now. so long All right. Time I was on my way. Perhaps
Perhaps you'd stay just a bit longer? There's one small favor you ยังมี might อยาก yet ให้ do ช่วย for อีกเหรอ me. What is it? I put in an order for a few substances from Novigrad. The trader was due to be here yesterday but has yet to arrive. Could you see what happened? The package is rather important to me. ก็ได้ก็ได้ Why not? If he was coming here from Novigrad, he must have passed through Blackbow. I'll check the area. Thank you. I shall be ever so grateful. Stoppity stop! A word with you, Huh? the fellow would have. ใครครับเนี่ยเขาคุยกับเราครับ Ask a service of the Witcher, the Pella อ๋อ must. คนทรง Witcherly service, คน that's ทรง to ปรินเซ say. ส What do you need? Tell me. A man who fears no evil the Pella needs. Forefathers' Eve is nigh. We've rites to conduct. Wandering souls to emerge, damned souls too. We've the circle to protect from these wretches. ก็ว่าง่ายๆจะจ้างมาช่วยปกป้องในการทำพิธีกรรม for Father Eve นะครับพิธีกรรมประจำปีท่านจะให้อะไรข้า What'll I get out of it? Witches do naught for free, this the Pella knows. Not to fear. How to reward one for their aid, this too the Pella knows. บางทีบางงานไม่ได้ทำให้ฟรีนะเสียตังค์ด้วยต่างหากคิดว่าข้ารวยขนาดนั้นงั้นเหรอข้าจะช่วยท่านเอง Seems like you could use a Witcher, so yeah, I'll help. You'd not refuse, the Pella knew. The time's come to gather the folk. Across the lake we must journey. เอาไอ้ To ก่อเว Fight รนี่เหรอ Isle. There in the circle of stones we shall meet. The sooner we resolve this, the better. Best do it tonight at midnight. อะไรวะต้องกลับไปก่อนนั้นอีกแล้วครับ มือถือดู1080 60เฟรมดูไม่ได้เลยครับคือมันจะหมุนเหรออย่างมือถือผมมาดูได้สูงสุดที่1080ถ้าจะดู 2K เงี้ยต้องไปดูในคอมดูในแท็บเล็ตอะไรเงี้ยครับมันจะจำกัดเอาไว้อะดูไม่ได้เลยเมื่อก่อนมันเปิดได้อย่างนี้มันเหมือนล็อกสเปคไว้ละเดี๋ยวทีละเควสFavor for a friend นี่คือเควสใหม่เควสของคีล่านะครับใช่ปะโอเคตามหาเกวียนสินค้า Give us a rest.เราวิ่งไปไหนแล้วเนี่ยคือถ้าผมไม่มาร์กป้ายเนี่ยเขาก็อยู่ใกล้ๆครับ Whoa there, Roach. Wide, heavy wheels. A merchant's wagon. รอยเกวียนผ่านมาตรงนี้ That stench. Drowners and a water hag. มัน My ตาม favorites. กวนใจเราอีกนี่เลยอุ้ย Good. โ
กัปตันครับชุดที่ใส่ตอนนี้ใช่ชุดเชิดสิงโตหรือเปล่าไม่ใช่แต่เป็นแบบวิเชอร์สำนักสิงโตจีนสำนักสิงห์อะเอาไปไหนละเกวียนเอ้ยเราก็น่าจะตามมาถูกแล้วครับมันหายไปแล้วก็แปลกดีนะตรงนู้นเหมือนแดงๆปะมันก็มีเควสให้เก็บชุดเริ่มต้นแล้วล่ะแล้วควรเก็บชุดด้วยนะครับพอได้เริ่มต้นแล้วก็จะเป็นชุดเวอร์ชันอัปเกรดขั้นแรกค่อยว่ากันนี่แค่เล่นเควสลอง2เควสล่อไป2ชั่วโมงกว่าจะเล่นวิเชอร์จบไม่สิ้นปีเลยนะ Yeah, merchant traveling across Velen alone. No way that was gonna end well. มาคนเดียวแตกพ่ายสิครับ A dry red from Zubaran, southern slope. Notes of black currant and leftovers, cuts of meat. Cataplepis. Wonder what spell requires that. Package still intact. Don't sense anything magic though. Wonder how Kira will explain this one. เราเจอกับกล่องพัสดุของเคียร่าแล้ว What now, you piece of filth? Human, from an artery. Can't be far, and waited for help. Made it. It never came. That's Velen for you. แน่นอนที่นี่ไม่มีใครหมอกไม่มีใครมาหรอกเพราะที่นี่คือแวลเลนไงล่ะจดหมายพ่อค้าพวกเราได้ทองแล้วเพื่อนไม่ได้แค่มีเรานะเราขายสินค้าในคลังทั้งหมดด้วยเราขายมันได้ตั้งราคา3เท่าลูกค้าของเราต้องการมันทั้งหมดไวน์จากโบแคร์เนื้อหมักพริกไทยอบเชยการพลูถ้ามีหนึ่งในพวกเราถูกจับยังไงก็ตามเราต้องส่งมอบของไปที่แวร์เรนยังหมู่บ้านที่ถูกเรียกว่ามิดคอร์ปถ้ารู้ว่ามันอันตรายอะไรก็ตามที่เกี่ยวกับสงครามไม่มีอะไรมากเลยครับผมรู้จะมีตังค์เดี๋ยวชุดที่เราใส่น่าจะได้เปลี่ยนอีกทีตอนเลเวลประมาณ16หรือ18นี่แหละซึ่งน่าจะไปที่สเกลิก้าก่อนที่นั่นน่าจะมีชุดดีๆให้เราเปลี่ยนนะครับผมต้องเลือกว่าจะไปที่โนวิกราดหรือว่าไปที่สเกลิก้าก่อนนะเอาของมาให้แล้วครับเจ๊ Geralt, just when I was starting to miss you. Got those, substances you wanted? Splendid. I can finally begin my study of double arboreal racination patterns. But first, I'll... Brew yourself a mug of mulled wine? Saw what the wagon was carrying. Exquisite meats, expensive wines, Zerrikanian spices. Not a speck of magic.Care to tell me what you're up to? I would rather show you, but you must wait a bit. ข้าจะรอ Color me intrigued.
Fine, I'll wait. Then shoo, outside. Gonna slip into something more comfortable? Later. Let's not get ahead of ourselves. Well, go on, out. ไม่มีเยื่อใยเลยอ่ะ You've been patient, thank you. It's almost ready. เฮ้ย มาทำไมครับ มิกกี้เมาส์ If I wanted to see white mice, I'd just get drunk. Note that I said almost. Now don't interrupt. The Cain Vin Kafel. ว้าข้าไม่เข้าใจ Changed mice into horses. Third level transfiguration. I'm impressed. But I still don't get it. Know the fairy tale about Cinderella? ซินเดอเรลล่า True story it's based on, too. A Zoogle cropped up in a palace pond and ate Princess Cinderella whole. Left behind one slipper, so... I beg you, not another word about ทำไมเวอร์ชัน Zoogles. นั้นมันโหดจังวะ Now to return to the fairy tale. I'd like to escape these ghastly swamps for one magical night. I don't need a fairy godmother, I'll cast the spells myself. But I could use a Prince Charming. It just so happens you're the only decent candidate in all Velen. So, what do you say to a moonlight ride on horseback? วิ And dinner? ชวนดินเนอร์อะข้าวิเชอร์ไม่ใช่ผู้ชายขายตัวคาลมคมคายครับ ด้วยความยินดี Sounds tempting. So tempting, I don't think I can refuse. Before we go, there's one more thing. Gotta transform a pumpkin into a carriage? เปลี่ยนเสื้อไหม No. I shall transform our rancid rags into something more glamorous. Don't wince. It'll only be an illusion, won't hurt a bit. And at dawn, everything will return to normal. ดีมากครับ ทุกอย่างเป็นแค่ภาพลวงตาไม่ได้เกิดขึ้นจริง Why not? Might as well go all out. Then hold on tight. Gvela Glan. So, what do you think? Neckline too modest? It's just right. ทำไมเอา Well, ชุด I might นี้ also มาอีกแล้ว changed your hair colour while I was at it. I've always fancied dark-haired men. Oh well, any port in a storm. Well, off we go. Dinner's waiting. Last one there does the dishes. Hey-ya! เอาเลือกชุดดำนิ้วกาดมาให้เราใส่เลยต้องเซฟก่อนเลยล่ะ กลัวเกิดสิ่งไม่ดีเกิดขึ้นครับ เดี๋ยวผมขอเซฟก่อนนะ Yeah, yeah. ย่าย่า Whoa, Cinderella. We'll have a great fall. Try to catch me. Faster. ไม่ให้แซงไม่ให้แซง ตรงนี้มีเควสด้วยครับ ช่วงเวลนี้ชุดกริฟฟินจะดีแต่ความเท่ไม่ได้ไม่เป็นไรครับ Congratulations. เอาเท่ไว้ก่อน You'd make an excellent jockey. If only I were a foot shorter and 5 stone lighter. Well, yes. But then I'd not have invited you here. Now do you see why I needed those substances? รู้แล้วว่าทำไมต้องสั่งของมา นี่ Beef and cinnamon and cloves, roasted capon with shallots. It was worth the trouble. พ่อค้า Shall ตาย I ไป pour เล the ยนะ white or the... Dry red. But let it breathe a little first. Well, well, never took you for a wine connoisseur. Think witchers suck the marrow out of drowner bones and wash it down with puddle water? More or less.
Well, we've chatted long enough on empty stomachs. Let's dig in. Must have cost you a small fortune. Sure you don't need me to pitch in? Please, I manage. You know, a dozen eggs here, a cock or gander there. Besides, my finances are about to improve. เรากำลังฉลองอะไรกันอยู่หรือเปล่าไม่เอาครับยังไง How, if you don't mind my asking? I mean, you'd think the only work to be had in Velen would be in farming. Very true. So, I've two options. I can either start cultivating turnips or leave. But that's not what I wish to discuss. Thank you once again, Geralt, for your help with the tower. You were fabulous. Not the first curse I've lifted. But among the most difficult, correct? What happened on that island? Why, I shiver at the thought. And the laboratory. I sincerely hope you burnt everything. The cages, the corpses, the papers. ไม่ได้เผาครับไม่ได้ทำอะไรเลย ถ้าคิดว่าเรามาที่นี่เพื่อทำเรื่องอย่างว่าเลือกได้ไหม โอ้ยก็กระดากอยู่นะ เดี๋ยวเรากำลังคุยเรื่องอื่นกันอยู่อะถ้าไม่ได้ทำลายห้องทดลองอะ Didn't destroy that workshop if that's what you're asking. Didn't see any reason to. If Alexander's findings were to fall into the wrong hands. Although, Fikyle has a terrible reputation. None even dare go there. Perhaps there's nothing to worry about. I'm sorry. Such a gloomy subject to broach. I simply shouldn't have, not during our romantic dinner. Romantic? Thought we came here as friends. Friends. With benefits. So... เฮ้ยเป็น with benefit อุ้ยคำตอบทั้งหมดมันมุ่งไปที่1ครับจะถามข้าเป็นครั้งที่2 Your fairy tale, your rules. Really? Then close your eyes and count to 10. 1, 2, 3, 1 2 10 4. All right, that's enough. อุ้ยมันหายไปแล้วครับ Kira, wanna play hide and seek? Why not?เอ้าเกิดอะไรขึ้นกับเคียร่าชุดหลุดออกจากตัวเลยครับ A skirt? Guess we're playing hunt the hare, not hide and seek. Good. Won't have to fumble with fasteners. แม่แกโลแบบ Good. Won't have to fumble with fasteners. แสดงท่าทีออกมาอย่างกระตือรือร้นขนาดนี้อุ้ยอะไร Shame. Could have kept her shoes on. เก็บมาไว้ทำไมมาดมเหรอ Now where's that Cinderella gone to? ซินเดอเรลล่าไปไหนเธอก็ช่างเทียบว่าตัวเองเหมือนอยากเป็นเหมือนซินเดอเรลล่านะเป็นเจ้าหญิงนะยังมีชุดอยู่เนี่ย Congratulations. Do I get a prize? I've nothing on me. But I'll think of something. You know what they call that constellation in Zerrikania? Dragon something, I bet. No, it has a different name. But indecent, actually. Lean closer and I'll whisper it in your ear. Egfain Nave.
Kira? Where? Put me to sleep with a spell. Means she's up to something. โดนแล้วแกเล่าครับ Fike Isle, the tower. แต่เราจะไปจากตรงนี้ไม่ได้อะดิมันไม่ได้บอกเนี่ยว่าต้องไปที่เกาะเนี่ยไม่ได้เขียนเลยนะแวะไปดูไหมเอารองเท้าผมหายไปไหนอะ เดี๋ยวรองเท้ากับมือไม่ได้ใส่ไว้ครับหลุดไปเฉยเลยโอเคหน้าไม้เลเวล21แถวนี้มันไม่มีเรือเดี๋ยวผม ขอดูแผนที่ก่อนตรงนี้มีเควสนะครับปรบมือยังไงดังป้าป้าบก็ปรบมือดังThe old god demanded 6 sucklings. You didn't bring but a single scurvy runt. No wonder he cursed us. แอบฟัง We're doomed. You's the one brought soured wine. Curse is your fault as much as mine. พวกเขากำลังเหมือนกำลังทำการทดลองบางอย่าง What are you doing here? What? The sun flying from the moon? We're making offerings to the All God, clearly. You too can seek his aid. That's if you've got fitting offerings. He scorned ours, then cursed the old village. ออก็อดงั้นเหรอไม่เคยได้ยินครับเล่าให้ฟัง The All God, you call him. First I've heard. Is some new deity? Nay, 'tis ancient, revered by our forefathers. They say it were like this. Roslav of Oriton came here to gather brushwood, and suddenly, for no reason, a bush burst into flame. Then, Roslav heard a voice from the ground, demanding offerings and obedience. We've been coming here since then, bearing gifts, in exchange for which the All God watches over us, keeps us from evil. Plain to see that. คือเขาไม่ได้เห็นตัวก็อดเป็นๆนะแค่ได้ยินเสียงครับเห็นเอฟเฟกต์ไฟลุกขึ้นมาแล้วก็ขอเครื่องเส้นเครื่องไหว้เสบียงอะไรพวกเนี้ย So what's wrong with your offerings? You needn't mock us. You can see right well we brought scraps. Before the war, I wouldn't give this such to me hounds. ของระดับที่ยังไม่เอาให้หมาเลยแต่ตอนนี้ Such are the times. สงครามอะนะ Get worse. All God said if he don't get a rafter เอาเบคอนกับ of เบียร์ bacon ด้ and วย a barrel of beer at least, the rivers will fill up with frogs and lotuses or some such will devour the harvest. ก็ต้องการกินเบคอนกับเบียร์เหรอข้าจะคุยให้ I could intercede on your behalf with this All God of yours. Got a feeling we'd come to an understanding. Well, I suppose it can't hurt to try. To speak with him, you have to stand before the altar and cry out, All God, help a poor wretch in need. Who knows, he might just listen to a foreigner. A greedy god น่าจะเป็นอันนี้ครับ Oh, All God, help a poor wretch in need. Pretty please. How dare you disturb my divine rest, mortal? I dare disturb it because I want your divine self to lift the, curse you cast. Those peasants really don't have... They must bring worthy offerings or they shall face drought, driving hail, earthquakes, avalanches. พลังเยอะ I have spoken.
Avalanches? ภูเขาถล่มเลย How would that work? เอาลืม No answer from เงียบ the เลย old god. Fine. We can finish our conversation when I find him. ภูเขาแถวไหน Voice came อ่ะ from underground. โดนแย้งไปเงียบเลยครับ Wine. Or more like vinegar. Someone drank it anyway. Could follow the scent. Something here. Where's that artifact Kira gave me? ตัวอะไรวะน่ะอ๋อก๊อตครับ What? Who dares disturb my divine being? Geralt of Rivia. Pleasure. Expected the all god to be corporeal in form. หุ่นจำมั่ม Never thought he'd be corpulent. Fattened up nicely at those peasants' expense. ผมชอบแปลซับไทยอะ Expense? Expense? Not a word about the help I give in return. Blessings, absolutions, enlightened advice. Believe me, these folks need all of it. I'd watch over them still if they fulfilled their end. But lately they offer these pathetic scraps. That they steal from the mouths of their children, and to make matters worse, you cast a curse on them. And I'll not lift it till they bring me worthy offerings. I'm to settle for curds and whey? Not a chance. And you can tell them that. นิสัยไม่ดีเลยไม่น่ารักเลยอะมาอยู่ที่นี่นานยัง Been in this hole long? For a century or so. One winter I found shelter here. Built a fire so large the flames leapt through the crack, lit the bushes above. I coughed from the smoke, and suddenly heard a peasant. A voice out of nowhere, he called. A miracle. ที่มาที่ไปก็ I became a อุ god. บาทมากครับ Parasite, more like. ปรสิต Maybe so. But what of Freya and Melitele then? Demanding prayers and offerings, giving naught in return? I talk at least. ตกลงคือสาบได้จริงใช่ไหมไม่ใช่แบบเป็นเรื่องบังเอิญอ๋อข้ามีความคิดหนึ่งข้าจะฆ่าเจ้าไม่คำตัวเลือกแต่ละอันนี่ฮาร์ดคอร์อย่างวะจะไปบอกเหรอเดี๋ยวขอเซฟก่อนครับ Farewell. คิดจะไปบอกชาวบ้านว่าไงอะว่ามีตูตาอยู่ข้างล่างนี่เหรอเดวิลพับระดับซูเปอร์เรียร์โอเคเดี๋ยวผมลองไอ้นี่ก่อนแล้วกันคุยกับชาวบ้านก่อนคือมันก็ตะกานะแต่มันไม่ได้ทำความเดือดร้อนอื่นนะผมอยากรู้ว่าเขาสาบจริงๆใช่ไหม What? Who dares disturb my divine being? เอ้าไอตัวเลือกนั่นหายไปไหนละ Farewell. Anything new? กูคุยไม่ได้อีก So long. ฆ่าทิ้งดีกว่าคือถ้าคุยกันไม่ได้ก็ตายไป What? Who dares disturb my divine being? อ๋อถ้ารับเส้นไหว้ก็คือเส้นไหว้ในเวอร์ชั่นแบบอดๆอยากๆอะ
มันไม่ใช่แบบว่าต้องเส้นไหว้ในเวอร์ชั่นของราคาแพงนะความหมายในประโยค2คืออย่างนี้นะครับถ้าจะเอาอะนะListen here, Lord Hey, ass. Muton. You're gonna be satisfied with what you get, or I'll feed you to the ravens. Plowing reformers. No, fine, fine. I'll sup more modestly. But just till the end of the war, not one day longer. เอาคุยให้แล้วนะ Anything new? ไปคุยมาแล้วเขายอมรับของเส้นไหว้ Talk to your old god, face to face. And will he show us mercy? He will. Promise to be pleased with whatever you bring. I told you the All God's merciful, understanding. Thanks, Witcher. พวกเจ้ารู้ไหมว่ามีห้องใต้ดินอยู่ข้างล่างอุ๊ยมีทิ้งเมล็ดพันธุ์แห่งความสงสัยเอาไว้ Oh, one last มีเรื่องหนึ่ง thing. Did you know there's a crypt beneath this hill? Might want to take a look sometime. Architecture is fascinating. โอ้ยโคตรแสบเลยข้างล่างสวยนะลงไปดูกันน่ะเฮ้ยโอ้ยังเห็นหน้าลงไปดูดิ Can't be in two places at once, can I? Good day. โอ้ไม่เดินลงไปให้ดูอ่ะมันจะมีประโยคนึงฮามากมันบอกว่าถ้าไม่สั่งเวยของดีๆให้จะสาปให้หิมะถล่มอ๋อใช่ที่นี่มันไม่มีภูเขานะครับผมรู้ว่ามันจะเดินลงไปดูนะเนี่ยแบบรอเลยโอเคเดี๋ยวเราขอไปที่เกาะบ็อกซ์นี่ก่อนนะครับไซด์เควสก็ตลกดีนะผมชอบหยอดเมล็ดพันธุ์เอาไว้อันนี้เดี๋ยวขอไปดูก่อนว่าไอ หอคอยนั้นน่ะมีความเปลี่ยนแปลงอะไรไหมไปเหรอ A light. Top floor of the tower. So, found what you were looking for? Yes, thanks for asking. How are you feeling? Sleep well? น่าหลับฝันดีไหมเจ้าจะเอาบันทึกพวกนั้นไปทำอะไร What do you want with those papers? Why, I aim to use them to continue important work that a man's tragic death put on hold. Alexander was studying the Catriona plague. I'll use his notes to produce medication, perhaps a cure, or at least a vaccine. Strictly humanitarian motivations, is that it? No, strictly selfish ones. มันต้องการข้อมูล The ที่มีค่า mighty นะค would รับ pay willingly for such a remedy. Can you imagine how much? Take Radovid, for instance. Why, he might even consider forgetting my past associations with the Lodge. ว่าแล้วเชียวเมื่อเป็นข้อมูลที่มีมูลค่ามากๆแบบเนี้ยสามารถเอาไปเสนอต่อพวกราชาแคว้นอื่นๆได้นะครับอาจจะได้ลืมอดีตที่เคยเกี่ยวข้องเดอะลอสหรือสมาคมนักเวทนะแรดวิดมันไม่สนใจหรอกมันอาจจะโกหกก็ได้นะอย่าไปเชื่อคนแบบนั้นครับ Radovid doesn't forget, and Radovid doesn't forgive, especially when it comes to sorceresses. He'll make an exception for me. He'll have to. I have something he wants. เล่นเกมที่เสี่ยง Please, มา you ก don't believe that.
Well, you believe Yennefer will stop treating you like a dog someday. Don't see me laughing. I'm going to see Radovid. Tell him of this research, whether you like it or not. โอ้พูดจาแทงใจดำหวังว่าวันหนึ่งเยนนิเฟอร์จะเลิกทำกับแกเร่าเหมือนหมาครับก็บอกว่ากำลังเล่นเกมเสี่ยงอยู่นะอยากเสี่ยงก็เสี่ยงไปครับเราจะไม่ห้ามแล้วกันจะทำอะไรก็ทำนั่นมันฆ่าตัวตาย This is suicide, Kira. You'll wind up tied to a stake, burned to bolster the morals of the masses while entertaining them. จริงน่าจะห้ามนะ Shut up for a moment and look at me. ทำไมอ่ะ See this? Bedbugs, Geralt. Bloody bedbugs. I, Kira Metz, advisor to Foltest and member of the Lodge of Sorceresses, have bedbugs. Think what you will, but I'll not stay in this bloody swamp one day more. Not one day. I shall cross the Pontar, and that means Radovid's men will find me sooner or later. Don't you understand? I don't have a choice. I will have to parley. ไปเคียวโมเฮนไหมนั่นไงผมคิดอยู่แล้วเชียวมันยังมีอีกที่หนึ่งที่ไปได้ครับเจ้าต้องหาตัวข้าไม่ช้าก็เร็ว Got another option. Go to Kaer Morhen. You believe I'd be safe there? Long as you don't piss Lambert off, yes. Emir, Radovid, neither will be able to reach you. Find little in the way of luxury there, but we do have clean sheets. It's a long way, well beyond the dividing line. But if I keep to the woods until I reach the Kestrel Mountains, I should pass through unnoticed. So be it. Seems I find it hard to refuse you, handsome. You've clearly a notion of what women want, how they think. ก็ก่อนไปเอาบันทึกมาให้ข้าก่อน Yeah, kinda. So before I go, I'll need you to hand me those notes. All right. Take them already. เอามา Farewell, Geralt. Or rather, see you soon. อย่างน้อยก็อย่าไปเข้ากับลาโดวิดนะครับไม่สนับสนุนก็จากนี้เกียร่าน่าจะไปเคียร์มอร์เฮนอาจจะมีชีวิตรอดแต่สุดท้ายก็น่าจะถูกหลอกใช้อ่ะแต่วิชเชอร์ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับโดยเฉพาะวิชเชอร์ที่เคียร์มอร์เฮนนะโอเคตอนนี้เที่ยงคืนครึ่งผ่านมา2 ชั่วโมงเองเดี๋ยวเราเล่นต่อนะครับก็จะมีเดี๋ยวเอาอะไรเดียวมีเนี่ยอันนี้คือเป็นเควสที่กลุ่ม Eternal Fire ต้องการให้เราเผาศพจำนวนมากครับทั้งหมด3 กองเดี๋ยวเรากลับไปหานักบวช Eternal Fire กันโดยที่กองที่3เนี่ยเราจะเจอกับเหมือนกลุ่มโจรกลุ่มหนึ่งนะครับโดยที่เขาบอกว่าไอ้นักบวช Eternal Fire เนี่ยเขาจ้างให้ส่งยาเสพติดมาด้วยมั้งหรืออะไรสักอย่างเนี่ยให้กับนักบวชอะแล้วก็เหมือนจะโดนหักหลังครับทิ้งให้โจรนั้นน่ะตายอยู่ในกองศพปรากฏว่าไม่ตายก็เลยโดนแฉซึ่งอันนี้คือผมไปเล่นนอกไลฟ์มานะครับไม่ได้ไลฟ์ให้ชมแต่ยังไม่จบเควสนะมีคนถูกจับ เอ้าไม่โดนพ่อค้า
เดี๋ยวหากุญแจก่อน Look for me stall by the bridge across the Pontar. Got goods for the army mostly. ไปเจอข้าที่สะพานข้ามพอนท่าผมแทบจะยังไม่ข้ามสะพานนั้นเลยครับ เล่นมาหลายชั่วโมงแล้วโอเคเดี๋ยวไว้เจอพ่อค้าคนนี้ได้สะพานแถวนี้แหละสวัสดีรู้สึกว่านายมีเรื่องที่ปกปิดเอาไว้อยู่นะ Well, Witcher, have you completed your task? So, took care of the graves. Interesting, actually. มีศพหนึ่งยังไม่ One ตา of ย the corpses proved to be quite, well, alive and pretty talkative. What do you mean? Fistech dealer. One of them survived. Had an awfully interesting story to tell. Intriguing. I would purchase this story from you. For all time. Exclusively. เอาล่ะเขาเสนอสินบนครับมันไม่ใช่เรื่องของเราหรอกนะมันไม่ใช่เรื่องเกี่ยวกับปีศาจด้วยแต่มันเรื่องที่ไม่ดีอะครับซื้อฟิสเทคมาไปทำอะไรก็ไม่รู้Deal. Deal. Take this and get out of my sight. ได้2 XP เองได้ตังค์เท่าไหร่60ต่อไปตูก็อดเควสเลเวล6ผมจะเล่นเควสเลเวลที่มันต่ำสุดไล่ขึ้นไปนะครับขณะเดินทางผ่านวาเลนเกโรได้ผ่านพ้นอันตรายมากมายแต่มีบางเรื่องที่น่าสนใจยิ่งกว่าเจอหมู่บ้านล้างประหลาดอันนี้ผมจำไม่ได้ว่าคืออะไรนะคืนนี้ถึงตีเท่าไหร่อาจจะประมาณตี 1มั้งครับหรือไม่ก็เล่น3ชั่วโมงเหมือนเดิมก็คือจะจบตอนตี 1อยู่ดีแหละ Terribly dear, these tariffs. It's the king who sets them, not me. Would you decide who passes in the Novigrad? Won't find them cheaper anywhere else. Greetings. เราช่วยไว้แล้วอ่ะเอาของมาได้ให้ดูหน่อย Wouldn't mind a look at your stock.ช่วงนี้ก็เป็นช่วงขายขยะนะเหลือ63 เหรียญโอเค0มีอะไรให้ซื้อกลับไหม
ไม่มี Farewell. Vampires killed another Wen. The wise had to go with broke down after that. Probably find him hanging from a branch in the woods soon. เชนดี้เมอร์แชน Cheapest around. ไอ้ใบผ่านทางอ่ะเรามีแล้วครับเดี๋ยวแต่รับเควสได้นะพวกนี้คืออะไรนะ What kind of pass are we talking about? You don't know. Redanians hold all the fords across the Pontar. Can't get through without a pass. But you're in luck. So happens I've got a few to sell. ไปเอามาจากไหนก่อนแน่ What? Could dress up like Radovid and buy a gilded carriage for that much. What am I to do if you can't afford it? 100 ไม่เอาเราว่าเราผ่านได้แล้วนะได้มาจากบารอนครับเจ้าลดราคาได้ไหมอ่ะ No deal. Whoa, hold up. No deal. Might have a little work for you. Reduce the price for a job well done, eh? งานแบบไหน What kind of work? Nearby. Just to the southeast. My sister's husband's got a business. He and some lads tidy up battlefields. Problem is, there's always swarms of shite bothering them, you know, in monsters drawn to corpses. Give them some protection and I'll swing you one beautiful discount. แม่งต้องเป็นอะไรที่เร็วๆมากเลยบางทีอาจจะมีวิธีอื่นนี่ I think you'll swing me a discount just because. Aye. Good idea. Discount's yours, my friend. เหลือ 50เราซื้อไว้เพิ่มไว้ก็ได้นะครับของแถม That's better. Pleasure doing business with you. โชคดีโชคดี Ended 6 feet under the birches. Why do you have to play the hero? ผมบางทีก็ใจดีนะแบบนี้แหละทั้งที่เราเองก็มีบัตรผ่านอยู่แล้วครับแต่แบบตังค์เริ่มมีแล้วไงก็ซื้อไปได้ Advise you well. Steer far afield of Spitfire Bluff. Or, first off, can't do a good trade in the wasteland. What do you want? Robbed soldiers' corpses, chopped off fingers he did, then traded the baubles for victuals at the castle. อย่าเดินเล่นอ้าวหยิบไปแล้วครับ ผู้บัญชาการกองทหารเรเดเนียนตั้งผู้พิทักษ์ค่ายใครก็ตามประสงค์ช่วยรักษาความสงบไปรายงานตัวอาสาสมัคร อยากให้ผู้อพยพอาบน้ำทุกวันเพราะว่ามีปัญหาเรื่องโรคระบาดจราจรคอนแทควูดแลนด์บีดมีสัตว์ประหลาดในป่าทางนอกเมืองโนวิกราด For that, he was cursed. Grew gaunt, lost all his hair, and now he awaits death. The truth. The sword took his socks. Not a soul left alive in the hamlet. Enough. Don't want to hear this. ตรงนี้มันแบบว่าแสงมันกระพริบนะครับ Will you leave him in the forest? I'd be afeard of poisoning myself. What's that now? Ow! Why you? I don't know. Halt! No passage. Bridge is closed. Because? Cause King Radovid said it should be. Won't let anyone through who don't have a pass. ข้ามีบัตรผ่านหลายประเภทเลยอ่ะ VIP ก็มี Perfect. Just so happens I have a pass. What? Let me see. Doesn't seem forged. You never know. All right, move on. Probably find him hanging from a... In a hurry. Stay out of my way. โอเคเราได้จุดวาร์ปแล้วครับโอเคเราจะไปที่เควสฟูลก็อดก่อนเป็นมุ้งหมดเลยวะยังไม่เอาไปเควสฟูลก็อดก่อน
มีตังเริ่มมีรวยคือคำที่ตันพูดบ่อยเลย ก็ดูเดี๋ยวว่าจะผ่านเนี่ยมันต้องใช้เงินอะของไอเทมก็ต้องบางทีส่วนหนึ่งก็ต้องใช้เงินอ๋อเควสนี้คือเราเดินมาเจอกับกลุ่มโจรกำลังย่างหมูอยู่นะครับก็ปรากฏว่าเจ้าของหมูคนเนี้ยชื่อว่ายอนเทคเขาเหมือนถูกพวกโจรหรือพวกคนอันธพาลน่ะเอาหมูของยอนเทคมาย่างนะครับเขาก็เลยอยากให้เราช่วยในการตามหาหมูตัวอื่นมั้งเดี๋ยวนั้นนะจอมันกระพริบอะปกติมันไม่กระพริบนะขอโหลดเกมใหม่ Wounded and tired, Ciri collapsed in the swamp. Some peasants found her and took her to the Baron, Velen's self-appointed ruler. The warlord took the young woman in, had her nursed back to health, then sent her on her way to Novigrad. นี่เราเข้าไปดูในบ้านของเฮ้ยทำไมจอกระพริบล่ะจะผมหลอนไปเองว่าเป็นจอตัวเองหรือว่าเป็นในไลฟ์ด้วยเป็น Ray Tracing พอดีผมไม่ได้ทันดูในไลฟ์นะครับว่ามันกระพริบหรือเปล่านะOrdinary pig by the looks of it, but my medallion's going wild. Yontek's right, they're enchanted. หมูถูกสะกดจิต Yeah, definitely magic. ว่ะกระพริบถึงในไลฟ์เลยฮะเอาแล้วครับผมยังไม่รู้เลยว่าต้องทำยังไงอะเข้าเกมใหม่อะ Yontek? Aye. เรื่องของหมูอ่ะ The pigs. They do seem to be magic. Aye, cause of the sorcery. It done turned them all that way. So those pigs, they used to be humans? Aye. What did you think? Help them, turn them back. โอ้หมูพวกนี้เคยเป็นคนครับแล้วเหมือนถูกสาปอะไรทำให้ผู้คนกลายเป็นหมูได้ What changed the people into pigs? 'Twere magic. I done gave Igor the key, he gathered them all, off they went. What key is this? Listen, here. Opens the hog hut, that does. ทำไมหน้าตามันแบบอลุ่มเจาะมากเลยอะเดี๋ยวอะไรเนี่ยต้องลองสำรวจเล้าหมูก่อน Need to take a closer look at the hog hut. Where is it? Why, it's that away past the hill. You walk and walk, and then you're there. Got it? I'll find it. กระพริบนิดๆใช่ไหมคอมแก่กำลังมากผมก็คิดอย่างนั้นอ่ะคือมันไม่เคยเป็นไงเนี่ยเดี๋ยวขอออกไปก่อนนะครับเข้าเกมใหม่ก่อนไม่ใช่เรื่องที่ดีแล้วดูไลฟ์ธรรมดาสิว่ามันกระพริบไหมไม่มันกระพริบไปถึงในไลฟ์แสดงว่ามันเป็นที่ซอฟต์แวร์แบบแคปเจอร์มาในเกมแหละไม่ใช่เป็นที่จอผมครับเคยได้ยินเรื่องแบบว่าสีที่มันเข้ามาในที่มืดแล้วมันสว่างหรือสว่างมืดไม่เหมือนกันอันนั้นคือ
ray tracing แต่แบบกระพริบเนี่ยแปลกดี Wounded and tired, Ciri collapsed in the swamp. Some peasants found her and took her to the Baron, Velen's self-appointed ruler. The warlord took the young woman in, had her nursed back to health, then sent her on her way to Novigrad. กำลังอยู่ในเควสที่น่าสนใจเลยด้วยใบหน้าอลุ่มเจาะแบบนั้นยิ้มบอกว่าไปดูที่คอกหมูสิNot your lucky day. เนก้าแน่ตีลังกามาตีหัวกระเด็นลงไปข้างล่างเลยครับมันมีมอดหนึ่งคือมอดที่เพิ่มเลือดในเกมให้มากขึ้นนะผมก็สนใจอยู่นะแต่มันจะรุนแรงไปปะเพิ่มเลือดคือความรุนแรงเนี่ยอยากให้ตีออกมาเป็นแบบสีเรนโบว์ สายลุ้งเกินไปนี่แบบเดิมๆเลยนะผมไม่ได้ไปลงมอดอะไรเพิ่มเลยมีแค่มอดภาษาไทยครับถ้าได้เล่นสกายริมคงอาจจะลงมอดหลายอย่างเลยเกมมันดีอยู่แล้วอ่ะค่อนข้างสมบูรณ์แบบทุกด้านแล้วครับวิชเชอร์เนี่ยส่วนใหญ่ที่เขานิยมลงกันก็เป็นพวกมอดกราฟิกนะแล้วก็เสื้อผ้าแต่พวกแบบมอดโกงอ่ะมันมีเยอะแบบฟาสต์ทาวเวลได้ทุกที่ซึ่งถ้าใช้มากก็จะแบบเราพลาดเควสที่มันอยู่ตามทางง่ายครับมอดกินอาหารอัตโนมัติกินยาอัตโนมัติเนี่ยวิ่งไปไหนเนี่ยไม่กระพริบแล้วนะตอนนั้นเหมือนมีซากโบราณนะ Don't like this. I'm telling you, we should scur. You're talking rubbish. Hand me something heavy. Door won't budge. Who's that? He's found us out. Get him! Together, lads. Kill him. เติมเลือดหน่อยเติมเลือดอุ๊ยYomtek's key fits after all. พามันที่ไหนเนี่ยไอยอนเทคหมูเหรอMedallion's vibrating. Pig must be from the village too. มาจากที่เดียวกันหมูในหมู่บ้านก็มาจากที่นี่ Wait, that sounded like
You understand me? All right, let's try this. One oink for yes, two for no. Got it? 2 ทีคือไม่ใช่ ข้ามีบางอย่างให้เจ้ากิน Don't know how long you've been here, but you gotta be hungry. Got something tasty for you. คือแกเกอร์โร่อะ Guess it was tasty. คือเกอร์โร่ฉลาดนะเขาพูดทันทีเลยว่าเข้าใจอะร้อง1ไม่เข้าใจร้อง2 ครั้งแบบเหมือนเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้มาแล้วรับมือได้ถูกต้องอะหรือว่าร้อง3 ทีไปเลยอะไรเงี้ยเหมือนเขารู้ว่าต้องพูดอะไรทันทีอะครับเก่งนะชื่นชมมาคุยกันเถอะ All right, let's talk. แล้วเจ้าเป็นใคร Yontek mentioned that only the herbalist and the alderman were missing from the village. Makes you one of them. ใช่ไหมทำไมมุมกล้องต้องหันมาแบบนี้เนี่ยเจ้าเป็นผู้ใหญ่บ้านใช่ไหม You Klaus, the village alderman? ไม่ใช่ You're the local herbalist? Heard about you. นักสมุนไพรครับ Igor? Nice to meet you. อีกอร์ I'm Geralt. แล้วข้าที่นี่ที่ไหน Know this place? รู้สุสานใช่ไหม This a tomb? ไม่ใช่ We in a temple? ผมชอบเกมนี้ ข้าจะดูรอบๆเลย นี่ถ้า Baldur's Gate 3แบบมันมีแต่เควสฮาๆหรือมีวิธีเล่นแปลกๆก็คงดีนะครับแบบ Wait here, I should look around. เป็นเควสที่นึกไม่ถึงอะ See you later. โอเค A lot of people came through here, and there was something heavy. มีบางอย่างหนัก Grass stains on the shirt, and an herb sack underneath. Must be that herbalist Igor's. โอเคอีกอร์แหละครับนี่คือของเขาครับเป็นสมุนไพรที่เขาแบกเข้ามาในวิหาร Hog hut. Makes sense now. Whoever set this knew what they were doing. Never known a monster to set a trap. Someone's here. คอกหมูครับซึ่งรู้ว่า Booby trap. Whoever set it knew what they were doing. Traps everywhere. Gotta be careful. กับดักเต็มไปหมดเลยเป็นกับดักที่แบบเพื่อจับหมูที่เข้ามาในนี้น่ะ One gold coin at the bottom. Gold must have been kept here. ฟูโกคุยกับหมู At least a few people were here. Dragged something out. I'm back. เอ้าก็คุยแล้วอ่ะไม่มีอ่ะ All right. ทองไปอยู่ที่ไหน There was gold here. Know what happened to it? ไม่รู้ Gotta talk to Yontek about this. Think I know what happened. We're in a temple, and there was a tub full of gold here. Yontek found the key, showed it to the villagers, and they got greedy. Thing is, no one realized the gold might be protected by a curse. To lift it, we gotta bring back the gold. I should ask Yontek, maybe he knows where it is. เฮ้ยทำไมอ่ะ Whole transformation seems like a mean joke, or else badly cast by someone who tried to do it with their feet. ดูก็ทำเสียงประหลาดขึ้นมาไอยอนเทคอะรู้แน่ๆครับ At least a few people were here. Dragged something out. คนที่รู้เรื่องการเอาทองออกไปต้อง2-3 คนนะ ฟ
ถ้าซีรีส์เอาฉากนี้มาทำน่าจะบันเทิงเนี่ย แบบถ้าซีรีส์เอาแบบทั้งคดีประหลาดของเกอรัลหรือไม่ประหลาดแต่แบบบู๊กันมันๆหน่อยนึงทำเป็นสัก24 ตอนแล้วก็แบ่งเป็นดราม่าสักครึ่งหนึ่งก็คงจะดีนะครับซึ่งด้วยความที่มันเป็นแบบแฟนตาซีแบบเนี้ยทำออกมาได้เยอะมากเลยนะนี่เราเล่นเควสมาเราก็เจอแต่แบบแปลกๆทั้งนั้นเรื่องของเวอร์วูฟแล้วก็น้องเมียที่หลงรักเวอร์วูฟเนี่ยหลอกให้พี่สาวไปตายโอ้ทำได้เยอะเลยครับตามไม่เลิกเลย คุยกับใครเนี่ย Help! Help! หมามา Last one. Village is safe for now. หมู่บ้านอะไรเหลือคนเดียวแล้วเนี่ย Yontek? เอาแขกเกี่ยวกับคำสาปน่ะ Finally know what happened to the locals. They fell victim to a curse. รู้เรื่องไหมเนี่ย So, can you uncurse them? Yes, but I'll need your help. Oh, all right. เอาง่ายๆเลยทองอยู่ที่ไหนครับ Some gold was stolen. That's what caused the curse. Know where the gold is? I done hid it. Well, you gotta return it. And all the villagers need to be there when you do. Oh. What? พูดด้วยความภาค Get ภู the มิใจครับ gold, and I'll get the pigs together. Meet by the mill, and we'll all go to the hog hut. It ought to work. We's gonna save them. I'll get the gold. Gotta herd the pigs there somehow. Axie, maybe? ด้วยความภาคภูมิใจมากเลยข้าเอาทองไปซ่อนเองต้องใช้แอ็กซี่กับหมูทุกตัวหมูจมดินไปแล้วGet moving. Towards the mill, piggies. Wait for me there. Move it, lard ass. บ้านนั้น4บ้านนี้3นะครับขาด2ตัวโดนย่างไปแล้วตัวหนึ่งTime to go, Porker. เนี่ยโดนย่างไปแล้วตัวหนึ่งครับ They's all here, except for Igor. อีกออยู่ที่ Igor's วิหาร waiting for us. Remember, once we're there, put the gold back where it was. You get the pigs. I'll do the carrying and dropping off.
Let's go. Go. Move. เออ ไป Come on, get over there. วิ่งเป็นระเบียบด้วยนะ Go. Go. Move. ผมว่าเราน่าจะวิ่งนำไปได้นะครับเผอิญว่าจำเส้นทางไม่ได้สิมันก็เดินตามเขาไปแล้วกันไปเรื่อยๆนะ Let's go. Move it. It's done. We can go. Show me what you got. Keep moving. Hurry it up. Protect them. Defend them. Go. Go. Move. Come on, get over there. วิ่งสักที Wait.ตอนแรกนึกว่าไซด์เควสธรรมดานะว่าจะแบบจะเล่นแล้วล่ะเห็นเควสเลเวลต่ำด้วยไม่นึกว่ามันจะพลิกร็อกกันแบบนี้ I'm myself again. Thank ye. It's too early for joy. We need a head count of human heads. เฮดเขาน้ำหัวครับ We're almost all of us. Thank ye, White One. ข้าไม่ได้ทำคนเดียว Thank Yontek. He helped me a lot. But it were Yontek brought us the key. Must have known the goat was cursed. He didn't want to go with us. But I didn't. 'Twas Igor. Igor wanted. Won't get out of this dung breath. Get him. เดี๋ยวอย่าพึ่งครับ me. ช่วยมากพอแล้วหมดหน้าที่ข้าพอดีไม่ได้ถามเลย มันมีข้อหนึ่งที่คุยได้ก่อนที่จะแบบกดไปช้อยสีเหลืองอะที่บอกว่าทำไมไอเนี่ยไม่โดนสาปครับ ผมก็นึกว่ามันไม่สำคัญนะเลยไม่รู้เหตุผล แต่เมื่อกี้เขาพูดเองว่าอีกอร์เป็นคนทำ เป็นคนแบบเป็นคนก่อเรื่องไม่ถ้าเราไม่ยอมให้ทำร้ายแล้วทำอะไรกับชาวบ้านล่ะครับ เรื่องของเองแล้วกันโอ้ทิ้งไว้กลางทางเลยอะคงไม่ได้ไปสู้กับชาวบ้านนะผมคิดว่าอย่างนั้นแต่จะแบบออกหน้าให้เราบอกว่าอย่าทำร้ายเขาแล้วก็อยู่กันแบบสงบกัน First one to raise a hand against Yontek loses it. Now, we was just... Freak's likely to get us. Let's go from here, quick. Whew, thanks. Probably shouldn't go back to the village. Could end badly for you. Need to find another place for yourself. Oh, right. Whatever that means. Godspeed now.
จบไปทองของคนโง่ครับตอนนี้ก็3 ชั่วโมงกับตี 1แล้วเรามีเควสลองตัดเรื่องเกวนออกตัดเรื่องแข่งม้าหรือต่อยมวยออกเหลือ1 2 3 for father นะครับสะสมการ์ดเล่นเกวนหาช่างตีเหล็กเหลือ3 เควสแล้วก็สัญญาวิชเชอร์1 2 3 4 5 6 7 8 เควสขุมทรัพย์นี่ยังมีตามหมู่บ้านที่ยังไม่ไปรับด้วยนะถ้าเป็นอีกพาร์ทหนึ่งเกี่ยวกับแวลเลนน่ะดูก่อนค่ายนิฟการ์ดยังไม่ไปเพิ่งข้ามชายแดนมาก็มีเควสอีกนิดหน่อยถ้าทางจะต้องแบบต้องเคลียร์ในพาร์ทหน้าแหละครับเพราะว่ามันพาร์ทนี้มัน3 ชั่วโมงแล้วผมไม่อยากให้มันเกินกว่านี้พาร์ทนี้ก็จบด้วยดีนะแม้ว่ามันจะเศร้าอยู่ครับเควสของบารอนแขวนคอครับแอนนาตายทามาร่าเสียใจเควสของคิล่าเมดก็เราได้เลือกให้คิล่านั้นไปหนีภัยสงครามที่เคลียร์มอร์เฮนครับแล้วก็เป็นไซด์เควสอย่างที่เห็นฟูโกคิดว่าไม่มีอะไรแล้วใน3 ชั่วโมงนี้ส่วนเควสอื่นๆของวาเลนก็ขอยกไปในพาร์ทต่อไปนะครับถ้ามันเคลียร์อะไรหมดแล้วหรือคิดว่าอยากย้ายที่ไปก่อนเนี่ยก็คงวันนี้พาร์ทเท่าไหร่พาร์ท5มั้งพาร์ทหลังจากนั้นอ่ะก็จะไปต่อนะครับมีอีกเยอะต้องบริหารเวลาดีๆ ว่าช่วงต้นไลฟ์เนี่ยจะเล่นอะไรบ้างส่วนใหญ่คงเล่นเป็นพวกเนื้อเรื่องแหละครับเวลาเหลือก็ค่อยสำรวจต่อส่วนพื้นที่น่าสนใจบางอย่างผมอาจจะแบบไปสำรวจนอกรอบนะหรือเล่นเกวนหรือชกมวยอะไรนอกรอบก็ได้ถ้ามีเวลาว่างถ้าไม่มีก็เล่นในไลฟ์ให้ชมแหละครับตอนนี้ก็ตี 1แล้วขอตัวลาไปก่อนครับเจอกันใหม่ในพาร์ทถัดไปบ๊ายบาย